предлагаю продать магазин. Я помогу найти покупателя. Собираюсь его продавать. Саҕалаан. Так, доброе утро. Үтүө сарсыарданан убаастабыллаах Алексей Михайлович, мунньах кыттыылаахтара. Доброе утро, уважаемые участники отчета. Прошу всех подключиться. 10 часов 1 минута. Начинаем наше совещание. Так, дьэ саҕалыыбыт. Убаастабыллаах Алексей Михайлович, убаастабыллаах нэһилиэк баһылыктара, отчет кыттыылаахтара, правительство өттүттэн кыттар бары мунньах кыттыылаахтара. Бүгүн эрдэттэн былааннаммытын курдук правительство отчетун Ньурба улууһугар туруорар күммүт үүнэн тиийэн кэллэ. Барыгытын ото бүгүҥҥү ситуацияны бары билэн олоробут. Онон дойдуга даҕаны, бүгүн аан, бүтүн аан дойдуга даҕаны балаһыанньа уустугурбутун оттон өйдүүр буолуохтаахпыт. Ону ол диэбэккэбит биһиги үлэбитин барытын этэҥҥэ буолуохтааҕын курдук ыытыахтаахпыт. Улуустарбыт, дойдубут хайдарын туһугар үлэни ыытыахтаахпыт. Онон дьэ, бастатан тураммын мин бу правительство отчетун туруорум иннинэн правительство өттүттэн кимнээх бу мунньахха кытталларын билиһиннэрбин көҥүллээ. Так. Министерство промышленности министра Максим Викторович Терещенко, Тутуу министерствотыттан бүгүн Кылатчанов Павел Павлович кураторгыт Москва көппүтүнэн сибээстээн мунньахха кыттыыны ылыаҕа Афанасьев Евгений Егорович, солбуйааччы министр. Так, Үлэ уонна социальнай сайдыы министрин бастакы солбуйааччыта Алексеев Иван Иванович, Культура министерствотыттан бастакы солбуйааччы Владислав Валерьевич Левочкин, Доруобуйа харыстабылын министрин солбуйааччыта Надежда Тимофеевна Федорова, экология уонна ойуур хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччыта Николай Васильевич Додуохап, тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччыта Александров Артем Александрович, үп министрин солбуйааччыта Алексеев Гаврил Юрьевич, экономика министерствотыттан Иван Елизарович Елисеев ити бюджетный комитекка кыттарынан сибээстээн пока холбуйан эрийэҕэ Иванов Григорий Юрьевич департамент халайааччыта үөрэх министерствотыттан министр солбуйааччыта Владимир Иванович Тихонов Так, инновация, цифровой сайдыы министрин солбуйааччыта Андрей Владимирович Суслов, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата министрэ Емельянов Вячеслав Павлович Москва барбытын сибээстээн кыттыыны ылыаҕа департамент халайааччыта Гурьяна Гурьевна Арсеньева, Спорт министерствотыттан кыттыыны ылыаҕа Яковлев Яков Николаевич, отдел салайааччыта, ГУП ЖКХ генеральный директорын солбуйааччыта Лев Кириллович Соров. Так, бу Якутсэнерго компания главный инженер эбээһинэн толорооччу Сергей Николаевич Прокопенко уонна директор западных электрических сетей Старцев Алексей Анатольевич кыттыыны ылыахтара. Так, онон бу правительство өттүттэн итинник состав кыттыыны ылар. Ото регламент быһыытынан Алексей Михайлович оттон бүгүн сөбүлэһии бэрээдэгинэн үс отчуоту туруорабыт диэн сөбүлэспиппит. Кустовой, так, ол иһин иккилии чаас бириэмэлээхпит. Онон түргэн тэтиминэн нэһилиэктэргэ отчуот чэрчитинэн боппуруостары барытын уочаратынан түргэн тэтимнээхтик биэртэлээн, мин көрдөһүөм этэ боппуруостары олох чопчу биэрэргитигэр уонна чопчу эппиэти биһиги өттүбүтүттэн эмиэ эппиэттииллэригэр. Оттон бэйэм өттүбүттэн отчуоту 30 мүнүүтэ иһинэн 30 мүнүүтэ иһинэн туруоруоҕум. Оттон туох оҕус өттүн дөдөҥ-дөдөҥ өттүн уонна оттон барытын истэн билэр олорор буолуохтааххыт. Онон төһө кыалларынан боппуруостарга, эппиэттэргэ бириэмэ хааллара сатыыр курдук. 12-гэ Алексей Михайлович бу Тарасенко Андрей Владимирович бу ситуация ыараабытын сибээстээн мунньах анаан турар. По поддержке экономики в условиях санкций диэн онон 12 ылы бүтэрэр. чинчилээх үлэни ыытыахха наада диэн этэбин. Онно биһиги бары правительство чилиэннэрэ кыттыахтаахпыт. Так, уонна оттон тылы биэрэрбин көҥүллээҥ Алексей Михайловичка бэйэтин эмиэ дьонун-сэргэтин билиһиннэрэргэ. Тугасабыллах Михаил Викторович, коллегалар, бастатан туран Ньурба улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан барыгытын кэлбит сылынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн, уонна оттон бүгүн биһиги Ньурба оройуонугар бу государственнай былаас 2021 сыллаахха ыыппыт үлэтин истии отчуота буолар нэһилиэнньэ иннигэр. Онон ити Михаил Викторович эппитин курдук үс кууһунан бүгүн Zoom площадкатыгар үлэлиэхпит. Бу бүгүҥҥү бастакы куустаҕа алта нэһилиэк кыттыаҕа: Мэҥэдьэк, Бордоҥ, Малдьаҕар, Чуукаар, Марха, Күндээдэ. Бүгүн манна кытталлар биһиги өттүбүттэн Сергей Иванович Евсеев, улуус мунньаҕын председателэ, Артур Янович Яковлев, улуус баһылык бастакы солбуйааччыта, Николай Иванович Бурнашов, баһылык солбуйааччы экономикаҕа, Анна Михайловна Уларова, социальнай боппуруоска солбуйааччы, Макар Семенович Семенов, бу тутууга улуус баһылыгын солбуйааччыта, Алексей Андреевич Андреев, улуус баһылыгын бу олох-дьаһах боппуруостарыгар солбуйааччы уонна бу этиллибит нэһилиэктэр баһылыктара Леонид Владимирович Тушканов, бу Бордоҥ нэһилиэгин баһылыга Прокопий Юрьевич Степанов, нэһилиэк мунньаҕын бэрэссэдээтэлэ Егор Пантелеймонович Васильев, Мэҥэдьэк нэһилиэгин баһылыга Александр Александрович Степанов, Малдьаҕар нэһилиэгин баһылыга Владимир Петрович Степанов, Чуукаар нэһилиэгин баһылыга Афанасий Николаевич Иннокентьев, Марха нэһилиэгин баһылыга Яков Евгеньевич Замятин, Күндээдэ нэһилиэгин баһылыга уонна манна кытталлар бэйэлэрин площадкаларынан нэһилиэк уонна оройуон бу представительнай органын депутаттара уонна улуус араас таһымнаах государственнай муниципальнай тэрилтэ салайааччылара уонна оттон бу нэһилиэнньэ киирэр. Онон биһиги бу площадкаларга хас биирдии нэһилиэккэ площадка, зоо площадката киирэллэр. Ону тэҥэ коллективнай бу культура дьиэлэригэр уонна бу тэрилтэлэргэ мунньан хайыахтаахтар. Онон коллегалар Михаил Викторович бу отчет этэҥҥэ аһарыгар баҕарабын. Баһыыбылан. Спасибо, Алексей Михайлович. Чопчоҕунан этиллибитин курдук отчуоппутун саҕалыыбыт. Так, чубаастабыллаах мунньах кыттыылаахтара, оттон ити ааспыт 2021 сылга правительство дьаһахтаах үлэтин кылгастык билиһиннэрбин көҥүллээҥ. Оттон бары билэрбит курдук 101 сылга бу биһиги дойдубут условиятыгар уонна оттон республикаҕа даҕаны бу коронавируснай инфекция бүрүүкээн турар бириэмэтигэр сүнньүнэн экономика, занятость уонна нэһилиэнньэ дохуотун элбэтиигэ дьаахтаах үлэ барда диэн эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Ол курдук ааспыт сылга Баалабай региональнай бородуукта республика киэнэ 1 триллион 405 сылы 8 миллиард солкуобайга тэҥнэстэ. Ити 20 сылы кытта тэҥнээтэххэ уон аҥаар бырыһыан үрдүүрү ситистибит. Республика промышленнай оҥорон таһаарыыга Россия таһымыгар бу сыл түмүгүнэн сэттис миэстэҕэ таҕыста, онтон Дальневосточнай федеральнай округка иккис миэстэҕэ таҕыста. Бу показательбытынан 20 сылы кытта тэҥнээтэххэ 16 сыла биир бырыһыан үрдүүрү ситистибит. Онтон кэккэ хайысхаларга бу чох хостооһунугар биир сылай алта төгүл үрдээтэ, ньиэп хостооһунугар аҕыс сыалай биир бырыһыан үрдээтэ, газ хостооһуна икки төгүл үрдээтэ, көмүс хостооһуна үс сыалай үс бырыһыан үрдээтэ уонна үрүҥ көмүс хостооһуна балтараа төгүл үрдээтэ. Оттон ити показателлэр бары истэн билэн олороҕут. Бу сүрүн хапытаалга инвестиция 101 сылга уопсайа 305 миллиард солкуобайга тэҥнэстэ. Ити 101 сылга тэҥнээтэххэ 31 бырыһыан үрдүүр иһитистибит. Уонна та кэккэ промышленнай объектар олоххо киирдилэр. Ол курдук Восточно-Денисовская диэн шахта иккис уочарата уонна Томпо улууһугар Нежданинскай ГОП тутуллан бүтэн саҥа үлэҕэ киириһит истибит. Республика государственный бюджетын дохуоттуур чааһа 101 сылга уопсайа 320 миллиард солкуобайга тэҥнэстэ. Ити 28 сыл 4 бырыһыан үрдүк ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ, сүнньүнэн. Бу налоговай уонна неналоговай доходтар 4,7 бырыһыаннара үрдээһинэ уонна безвозмезднай үп-харчы киириитэ 8,4 бырыһыана үрдээбитэ бэлиэтэнэр. 21 сыллаахха уопсайынан бу биһиги республиката национальнай проектар олоххо киириилэрэ күүскэ барда. Ол курдук барыта бу национальнай проектарга 4,5 сыла 4 миллиард солкуобай үп-харчы ороскуоттанна, 120 сылы кытта тэҥнээтэххэ 37 бырыһыан үрдүк. Онтон федеральнай бюджеттан 32 миллиард солкуобай үп-харчы. Ити биир сылай аҕыс төгүл элбэх үп-харчы буолла. Онтон дальше этэр буоллахха, дьэ, доруобуйа харыстабылын национальнай бырайыага то бары билэбит, манна элбэх үп-харчы бу ылыллар иһитистибит, ол курдук уопсайа 6 сылай 6 миллиард солкуобай үп-харчы бу именно первичное звено модернизациятыгар туруорсанылыы баар, онтон 21 сылга 2,4 миллиард солкуобай үп-харчы Саха сиригэр кэллэ. Уон доруобуйа харыстабын объектара үлэҕэ киирдилэр. Манна оттон амбулаториялар, врачебнай амбулаториялар, ФАПтар, отделениялар, врач общей практики курдук объектар, элбэх объектарга капитальнай өрөмүөннэр бардылар уонна элбэх автотранспорт ылар иһитилиннэ. Манна оттон суһал көмө массыыналара бу передвижной мобильнай комплекстар КАМАЗ базатыгар, ону таһынан игин араас хайысхалаах автотранспорт ылыллан доруобуйа харыстабылын структураларыгар тиксэриннилэр. Уопсайа барыта 179 единица медицинское оборудование, ол иһигэр 6 компьютерный томограф ылылынна. Оттон бу санитарнай эпидемиологическая ситуация уопсайынан бүрүүкээбит бириэмэтигэр манна элбэх үлэ муниципальнай тэриллиилэргэ уонна городской округтарга барда. Мантан бэлиэтиэхпин баҕарабын, бу ааспыт сылга именно коронавирусный инфекцияны утары эминэн хааччылыыга барыта 898 сылы 9 миллион солкуобай үп-харчы эм атыылаһыытыгар туттулунна. Уонна бу медицинскэй көмө быһыытынан амбулаторный условияҕа бу көмө быһыытынан 204 миллион солкуобай үп-харчы ороскуоттанна. Ил Дархан бэйэтин быһаччы дьаһалынан бу медицинскэй персоналга бу туохха кыһыл зонаҕа үлэлии сылдьар үлэһиттэргэ анал стимулирующай характердаах үбүнэн көмө бэрээдэгинэн үп-харчы ороскуоттанна. Ааспыт сылга Саха сиригэр оттон төрөөһүн куһаҕана суох. Биһиги Россия уон бастыҥ субъегын иһигэр сылдьабыт, онтон Дальнай Восток субъектарын иһигэр бастакы миэстэҕэ сылдьабыт. Оттон манна көмө бэрээдэгинэн бу саҥа төрөөбүттэргэ бастакы оҕоҕо региональный материнский капитал буоллун, бу саҥа төрөөбүт оҕолорго детский ассортимент бородуукта ылыытыгар көмө буоллун, аҕыс саастарыгар дылы оҕолоох ыалларга биир кэмнээх көмө буоллун. Бу биэстэн үрдүк элбэх оҕолоохторго дьиэ тутууларыгар уонна атыылаһыыларыгар единовременный көмө буоллун уонна да атын хайысхаларынан үбүлээһин эмиэ толору көрүлүннэ диэн этиэхпин баҕарабын. Аны таһынан бу үлэтэ суохтары үлэннэн хааччыйыыга уонна безработицаны суохханыыга ааспыт сылга бу безработица үлэтэ суох ахсаана үс сылы алта төгүл кыччыыр иһистибит хитистибит. Манна сүрүн кылааты киллэрдэ бу местные кадры в промышленность диэн проект чэрчитинэн төрдүн үс компания барыта 10 283 республика олохтооҕо үлэннэн хааччылынна, олор истэригэр 3360 киһи баахтабай ньыманан уонна сезоннай үлэлэринэн хабылыннылар. Республикаҕа орто хамнас кээмэйэ промышленнай эйгэни туоратан ылар кэбит буоллахха 75 тыһыынча төрт мээк күүппэ тоҕус солкуобайга тэҥнэстэ. Ити ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ алта ыалай аҕыс бырыһыан үрдүүрү ситистибит. Социальнай көмөлтө республика үрдүнэн бары хайысхаларынан толору оҥоһулуннулар. Манна оттон барытын эттэхпинэн туох да наһаа элбэх. Онон ити боппуруостар кэлин баар буоллахтарынан Иван Иванович Алексеев эппиэттиэн сөп. Ааспыт сылга инновационнай сайдыы чэрчитинэн биһиги республикатыгар эмиэ элбэх үлэ барда. Бары билэбит, бу биһиги республикатыгар парк высоких технологий, IT-парк, технопарк Якутия курдук баар. Саҥа бу инновационнай компаниялар үөскээтилэр. Биһиги республика республикабыт Россия үрдүнэн 10 бастыҥ субъектар ахсааннара сылдьар уонна бу IT услуганы экспортка таһаарыыга Дальний Восток федеральный округ субъектары уопсай кээмэйиттэн 66 сылы 6 бырыһыан экспортка ыытар субъект буолабыт. Ото бары билэбит манна биһиги бу холобура икки бөдөҥ компаниябыт Майтона уонна Индрайвертан таһынан өссө биһиги элбэх саҥа компанияларбыт бу республика эрэ буолбакка Россия субъектарын даҕаны тас дойдуларга тахсан бэйэлэрин үлэлэрин хамнастарын билиһиннэрэн эрэллэр. Барыта биэс муниципальнай оройуоҥҥа Бэрхайаан, Горнай, Кэбээйи, Өлөөн, Таатта курдук улуустарга саҥа IT-центрдар тэрилиннилэр. Оннуттан бу IT чэрчитинэн уопсайынан элбэх улахан куонкурустар, ол онно барыта балтараа тыһыынчаттан ордук киһи кыттыыны ылан бу эйгэҕэ эмиэ хабылыннылар диэн этиэхпин баҕарабын. Бу демография национальный проект чэрчитинэн уопсайа 13 детсад тутуллан киирдэ, 1070 миэстэ кээмэйдээх итиэннэ бу индивидуальный предпринимателлэр эбии 445 миэстэни эбии аһар иһитистилэр. Үөрэх национальнай проегар 10 оскуола тутуллан киирдэ, 1120 миэстэ. Уоннаттан этиэххэ наада элбэх образовательнай учреждениеларга материально-техническэй база тупсарыыта, цифровой образовательнай среда киириитэ, ону таһынан мастерскойдар аһыллыылара, IT кубтар аһыллыылара уонна да атын көрүҥүнэн биһиги бу образование национальнай бырайыагын олоххо киллэриигэ үлэни ыыттыбыт. Культура национальнай бырайыагар сэттэ культура объега тутуллан үлэҕэ киирдилэр уонна оттон атын хайысхаҕа бу музыкальнай инструменнэринэн, учебнай материалларынан бу оскуола туох музыкальнай оскуолаларга модельнай библиотекаларга үлэлэр бардылар. Ону таһынан бу капитальнай текущий өрөмүөннэр эмиэ бу хайысхаҕа ыытылыннылар. Манна таһынан өссө этиэхпин баҕарабын, бу федеральнай проектарга кыттыы барда «Культура малой Родины» диэн федеральнай проекка 20 тыа сирин кулууптара материально-техническэй базаларын хаҥатыыга үп-харчы ылан туһаннылар. Ону таһынан бу Пушкинская карта диэн эмиэ федеральнай проекка биһиэхэ 18 тыһыынча карта кэриҥэ туттуллан биһиги олохтоохторбут туһаннылар. Физкультура спорт эйгэтигэр кылгастык тохтоон ааһар буоллахха, бары билэрбит курдук Бэрдигэстээххэ сүүрбэ биирис Манчаары оонньуулара буолан түмүктэннилэр. Бу түмүктэрин барытын билэҕит. Ол чэрчитинэн Горнай улууһугар Бэрдигэстээххэ саҥа стадион универсальный стрелковай комплекс тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Ону таһынан атын да улуустарга спортивнай саалалар уонна оздоровительнай комплекстар үлэҕэ тутуллан киирдилэр. Уопсайа биһиги республикабыт спортсменнара бары таһымнаах спортивнай күрэхтэһиилэргэ 92 медали ылар иһитистилэр. Олор истэригэр 68 кыһыл көмүс, 13 үрүҥ көмүс уонна 11 боруонса медали ылары ситистилэр. Тутуу эйгэтигэр кылгастык тохтоон ааһар буоллахпынан, сүрүн показателынан буолар бу 101 сылга олорор дьиэ объема 573,6 тыһыынча квадратный метраҕа тэҥнэстэ. Манна сүрүн көмөннөн буолар дальневосточный ипотека биһиги олохтоохторбут манна элбэҕи кытыннылар. 3137 эдэр ыал барыта 14,4 миллиард солкуобай суумалаах ипотеканан туһаннылар. Ону таһынан биир сүрүн программанан буолар бу хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа буолар. Манна биһиги олохтоохторбут 101 сылга 12 тыһыынча киһи саҥа дьиэ көрүллэн уопсай кээмэй 215 аҥаар тыһыынча квадратный метрэ хаарбах дьиэ дьиэ көтүрүллэн бу саҥа дьиэҕэ киирдилэр. Уопсайа барыта 12 элбэх квартиралаах дьиэ тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Транспорт хайысхатыгар кылгастык этэр буоллахха, уопсайа бу социально значимай хайысхаларынан барыта 18 сылы аҕыс тыһыынча пассажир манна туһанна. Ааспыт сылга түөрт аэропорка улахан реконструкциялар бардылар. Олор курдук Дьокуускай куоракка итиэннэ Өлүөхүмэ, Нерюнгри уонна Жиганскай аэропордугар улахан реконструкционнай үлэлэр бардылар. 501 километрдээх автомобильнай суол өрөмүөннэнэн уонна тутуллан киирдилэр. Олор истэригэр 232 километр региональнай суолталаах суол, 4 километр бу куорат асфальдааһына, куоллан асфальдааһына 183 километр федеральнай суолга уонна 38 километр бу нэһилиэк таһымнаах суолларга үлэлэр бардылар. Бары билэрбит курдук 21 сылга бу Өлүөнэ өрүһү туоруур муостабыт бастакы этаба үлэтэ түмүктэннэ. Онно бу проекта сметный документацията госэкспертизата барда уонна хаҥас биэрэккэ бу инженернэй переустройство үлэлэрэ үлэлэрэ бардылар. Быйыл оттон бу үлэ дальше хаҕынан барара былааннанар. Так, кылгастык олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика боппуруостары тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Манна оттон ньурбалары улаханнык долгутар биир сүрүн боппуруос таарыйан ааһабын. Ол курдук бу Русгидро акционернай обществоны кытта Саха Республикатын правительствота сөбүлэһии түһэрсибитин чэрчитинэн бу Сунтаартан Ньурбаҕа дылы 151 километрдаах үрдүк күүрүүлээх линияны габаритынан 110 киловольт үрдүк күүрүүлээх линия проектнай-сметнай документацията оҥоһулла сылдьар уонна оттон ити оҥоһуллан бүттэ даҕаны бу тутуута саҕаланыахтаах. Манна оттон договоренность баар. Уонна оттон кэккэ бу энергетика салаатыгар элбэх үлэлэр бу хоту даҕаны атын даҕаны оройуоннарга бардылар. Ол курдук дизельнэй электростанцияларга улахан өрөмүөннүүр үлэлэр, саҥа тутуулар уонна оттон капитальнай өрөмүөннэр бу үрдүк күүрүүлээх даҕаны уонна алын да күүрүүлээх линияларга барара ситистилэр. Республика үрдүнэн олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үрдүнэн 18 котельнай хаҥа тутуллан үлэҕэ киирдилэр уонна оттон бу ититэр система туохтарыгар трассаларыгар уонна ууну хааччыйар системаларга эмиэ элбэх үлэ баран бүттэ диэн этиэхпин баҕарабын. Чистая вода проект чэрчитинэн Бу федеральнай үбүлээһинтэн Өлүөхүмэҕэ уонна Покровскай куоракка саҥа водоочистной сооружениелар тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Онтон Бүлүү бөлөх эҥэргэ бу фонд, целевой фонд будущих поколений чэрчитинэн уонна олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэтин чэрчитинэн бу саҥа уу ыраастыыр станциялары туруоруу итиэннэ саҥа водовознай техниканы атыылаһан биэрии нэһилиэктэргэ билигин да бара тураллар. Геологоразведочнай үлэлэр бараллар бу сир аннынааҕы ууну буларга көрдөөһүҥҥэ. Ону таһынан ити чэрчитинэн дальше үлэлэр салҕанан барыахтара. Так, аны самый ааспыт сылга сүрүн биир проблема буолар бу баһаартан ойуур баһаара биһиги республикабытыгар туох да наһаа элбэх буолан турбута. Ол курдук барыта 1696 Ойуур баһаара бэлиэтэннэ, уопсай кээмэйэ сэттэ ыалы 9 миллион гектарга буолла. Манна оттон бэлиэтиэххэ наада, дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин быһаччы дьаһалынан бу ойуур баһаарын умулларыыга элбэх көмөлөр оҥоһулуннулар. Уопсайа барыта баһаары умулларыыга 106 тыһыынча кэриҥэ киһи кыттыыны ылла. Уонна оттон тас субъектартан барыта 19 регион кэлэн кыттыыны ылла. Манна МЧС спасателлэрэ, военно-инженернэй туохтар, инженер, военно-инженернэй частар уонна барыта уопсайа биэһин бу игин араас хайысхалаах воздушнай суднолар кыттыыны ыллар. Ол истэр МЧС, Министерство обороны уонна бэйэбит региональнай компанияларбыт воздушнай суднолара. Оттон билэрбит курдук бу биир улахан нэһилиэкпит эмсэҕэлээн турар Бэс Күөл диэн манна 32 дьиэ толору умайан уонна ону таһынан хозяйственнай тутуулар бары умайаннар ити нэһилиэги түргэн тэтиминэн чөлүгэр түһэриигэ күүстээх үлэ барбытын бэлиэтиэхпитин наада. Манна оттон республика түргэн тэтиминэн ити кыстыкка киириэххэ дылы барытын толору хааччыйдыбыт диэн бэлиэтиибит. Навигация чэрчитинэн барыта республика үрдүнэн 1 миллион 868 тыһыынча тонна игин араас груз тиэлиннэ. Онтон Арктика оройуоннарыгар 1 миллион 157 тыһыынча тонна груз тиэллэн тиһэҕэр дылы тиэрдилиннилэр. Маннаттан бэлиэтиэххэ наада, бу 21 сылтан саҕалаан арктическай районнарга саҥа торгово-логистическай кииннэр тутуллуулара аҕалынна. Бу Абый улууһугар уонна Усуйаана улууһугар бастакы икки объект тутуллан, итиэннэ бу 25 сылга бары арктическай районнарга ити торгово-логистическай кииннэр тутуллан үлэҕэ киириэхтээхтэр. Биһиги Сахабыт сирэ туруорсуутунан манна федеральнай бюджеттэн ити сыалга-сорукка уопсайа 1 миллиард солкуобай үп-харчы көрүллэн көрүллэрэ былааннанна. Быйыл 22 сылга 305 миллион солкуобай үп-харчы ороскуоттаныаҕа. Дьэ билигин биир сүрүн боппуруоспутугар тыа хаһаайыстыбаҕа киирэн тохтуохпун баҕарабын. Оттон 21 сыллаахха бары билэрбит курдук саҥа механизмнар олоххо киирдик. Киириилэрэ саҕаламмыта бастакы этап быһыытынан бу үүт субсидията бу 35-тэн 5 солкуобайга тахсыыта уонна ыанар ынахха 35 тыһыынчалыы субсидия көрүллүүтэ ити бастакы механизм чэрчитинэн бу субсидияны уопсайа республикадан барта 9315 кэтэх хаһаайыстыбаны туһанар иһитистибит. Ону таһынан оттон бу көрдөрүүлэрбит төһө даҕаны кураан дьыл буоллар, төһө даҕаны ыарахан дьыл буоллар, бу уопсай ынахпыт сүөбүт ахсаана 178 аҥаар тыһыынчаҕа тэҥнэстэ, ити сүүрбэ сылы кытта тэҥнээтэххэ, биир сыла үс бырыһыанан аҕыйах. Ол эрэн, тобу ыанар ынахпыт 74 аҥаар тыһыынчаҕа тэҥнэстэ, ити үс сыалай үс бырыһыан үрдүк. Сылгыбыт ахсаана 112 тыһыынча 112 ыалай биир тыһыынчаҕа тэҥнэстэ, ити биир ыалай икки бырыһыан аҕыйах. Сүүрбэ сылы кытта тэҥнээтэххэ, табабыт ахсаана 162 ыала биир тыһыынча төбө, бу значит ахсаана 3% үрдүү иһитистибит. Так, оттон ааспыт сылга 38 саҥа саҕалааччы фермердарга агростартап грана туттарылынна, уопсай кээмэйэ 127 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэстэ. 14 сельскохозяйственнай кооперативтарга модернизацияҕа барыта 98 аҥаар солкуобай үп-харчы бу саҥа хотон тутуутугар үп-харчы ороскуоттанна. Ону таһынан бу семейный фирмаларга 19 сельхозтоваропроизводитель гран ыланнар уопсай кээмэйэ 176,6 миллион солкуобайдаах үбү-харчыны тутуннулар. Республика уонна федеральнай бюджеттан. Онон ити этиллибитин курдук Бэс Күөлгэ бу биһиги тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччыларбыт эмиэ эмсэҕэлээбиттэрин уһуутугар республика резервнэй фондатыттан 61 миллион солкуобай үбү ороскуоттаан түргэн тэтиминэн балтараа иһинэн ити эмсэҕэлээбит дьоннорго барыта күүс-көмө тутуллан, хотонноро тутуллан уонна бу былдьаммыт тыа хаһаайыстыбатын оттон ынахтарын атын даҕаны көрүҥнэрин барытын восстанови гынарга ситистибит. Биир сүрүн программанан бу комплексное развитие сельских территорий диэн буолар. Ото комплексное развитие сельских территорий бу сүүрбэ сылтан Россия үрдүнэн үлэлээбит сүрүн программа буолар. Биһиги Сахабыт сирэ бу программаҕа саамай элбэх үбү-харчыны Россия субъектарыттан ороскуоттуур. Уопсай кээмэйэ федеральнай бюджеттан 1 миллиард 800-тэн тахха миллион солкуобай үбү-харчыны ылар этистибит. Уопсай программабыт бу ааспыт сылга 2 миллиардтан тахха солкуобай үп-харчы буолла. Манна муниципалитеттар, ону таһынан бюджетнай источниктар уонна республика софинансирователин чэрчитинэн батта. Манна этиэххэ наада, элбэх объекта тутуллан киирэллэр. Ол курдук школа, саадтар, детсадтар, спортивно-оздоровительнай комплекстар, фельдшерско-акушерскай пууннар, газификация боппуруостара, уу водопроводун, сайыҥҥы водопровод тутуута, ону таһынан анал техника атыылаһыыта. Бу чоҕурсанан маннык элбэх объектара дальше үлэлэрэ бара тураллар. Оттон этиэххэ наада, ааспыт сыл түмүгүнэн ити Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын мунньаҕар этэн тураллар, уопсайа сэттэ субъект Россия үрдүнэн кыайан үбүн кыайан үбүн хачытын кыайан освои гымматаҕын суотугар инники программаларга бу субъектары туораталаатылар. Онон биһиги төһө кыалларынан бу программаҕа төһө кыалларынан күүскэ үлэлээммит бу хаччыны освои гынан уонна объектарбыт туттан киллэриэхпитин наада. Так, то бу аччыгый орто бизнес чэрчитинэн кылгастык этэр буоллахха, оттон бу пандемия чэрчитинэн элбэх ыарахаттары көрүстүлэр. Биһиги бу аччыгый орто бизнес салаатын үлэһиттэрэ. Ол да буоллар, оттон ааспыт сылга сыл түмүгүнэн уопсайа бу занятайдарбыт уопсай кээмэйдэрэ 117 тыһыынча тэҥнэстэ. Ити показательбыт биһиэнэ 90 тыһыынча этэ. Билигин биһиги 16 ыалай 2 бырыһыан үрдүүрү иһитистибит. Ити төһө даҕаны ыарахан буоллар, куһаҕана суох көрдөргөн этиэххэ наада. Иккиһинэн, манна оттон Центр «Мой бизнес» диэн оттон бу туох чэрчитинэн элбэх туох консультационнай үлэлэр бардылар. Саҥа түөрт оройуоҥҥа итинник саҥа центрдар аһылыннылар. Ленскэйгэ, Өлөөҥҥө, Чурапчыга уонна Булун улуустарыгар. Онуттан фонд предпринимательства нөҥүө биһиги бу льготное микрофинансирование барыта 325 мөлүйүөн солкуобай суммалаах бу займнары биэрэргэ үлэлээтибит. Онтон бу чэрчитинэн этиэххэ наада, дальше үлэ барыаҕа. Биһиги бу аччыгый орто бизнес салаатыгар оттон игин араас көмөнү барытын учуоттаан, ол иһигэр имущественная поддержка, ол иһигэр налоговый послабление курдук үлэлэри ыытан кэллибит. Интернет ситиминэн кылгастык этэр буоллахха, хотон Ньурба улууһа манна республикаҕа биир бастыҥ улуустарга сылдьар, оттон ааспыт сыл түмүгүнэн барыта хэттүн нэһилиэнньэлээх пууҥҥа 3000 километр кэриҥнээх оптоволокно тардылынна, 18 оройуон киирэр. Манна оттон бу этиэхпин наада, билигин практически Ити оптоволокно хоту улуустартан ураты сүнньүнэн бары центральнай атын оройуоннарга толору киирдилэр диэн бэлиэтиибит. Оттон ааспыт сылга биир сүрүн политическай событиенан буолан ааста бу Государственная Дума депутаттарын талыы буолар. Ааспыт быыбарга барыта биһи республикабыт биэһэн биир сылы 2% быыбардааччыта кыттыыны ылла. Ото түмүктэрин билэбит. Түөрт Государственная Дума депутата талыллан биһиги интэриэспитин бу федеральнай мунньахха көмүскүү сылдьаллар. Ити бииринэн уонна иккиһинэн оттон бу Конституция туоҕун уларытыыга эмиэ элбэх үлэ барда диэн этиэхпин баҕарабын. Бу основной биһиги республикабыт сокуонугар ити чэрчитинэн эмиэ сөптөөх үлэ барда диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Дьэ уонна оттон сүүрбэт кыһылга кылгастык соруктары бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ол курдук ото бары билэрбит курдук сүүрбэт кыһыл биһиэхэ республикаҕа саамай оттон бэлиэтиир сылбыт буолар. Автономиябыт тэриллибитэ 100 сылынан бары мероприятиелар, общественно-политическай событиелар ичи чэрчитинэн бараллара былааннанар. Оннуттан бу Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕа бэс ыйын 21 күнүгэр Дьокуускай куоракка республиканскай таһымнаах юбилейнай ыһыахпыт бэс ыйын 25-26 күннэригэр буолалар былааннаналлар. Ону таһынан бэлиэтиэхпин баҕарабын, тобу бэйэм курируйдуур салаабар тыа хаһаайыстыбатын министерствота тэриллибитэ 100 сыла уонна ветеринарнай служба республикаҕа тэриллибитэ 125 сыла бэлиэтэниэҕэ. Ханнык баҕар федеральнай стратегическай хайысхаларга биһиги элбэх кыттыыны ыларбыт былааннанар национальнай бырайыактарбыт оттон этиллибитин курдук өссө күүскэ үлэлииллэрэ былааннаналлар. Онон бу чэрчитинэн биһиги үлэни ыытыахпыт. Иккис бу Өлүөнэ өрүһү туоруур муостабыт иккис этаба тутуута саҕаланара былааннанар. Республика үрдүнэн алта улахан аэропорттарбытыгар ол курдук Нерюнгри, Хаандыга, Сангар, Депутатскай, Үрүҥ Хайа, Бүлүүгэ реконструкциялар барыахтара. Үс улахан обогатительнай фабрика үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Элгинскэй бу месторождениеҕа обогатительная фабрика Нежданинскай көмүс хостуур месторождениеҕа проектнай туохха таххар былааннанар уонна бу Сыллааскай угольнай разрезка эмиэ саҥа станция саҥа эмиэ обогатительная фабрика үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Республика үрдүнэн бары, бары источниктартан барытынан республика үрдүнэн барыта 12 социальнай объект үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Манна оттон национальнай проекттары, государственный программалары уонна муниципальный программа барытын холбоон. Оннуттан Үүрбэккэ ыһыл биһиги Ил Дархаммыт ийэ сылынан биллэрбитинэн сибээстээн бу чэрчитинэн анал хайысхалаах үлэлэр барыахтара. Онотон барытын эһиги истэн билэн олороҕут. Оннуттан бу этиллибитин курдук 100 сылынан хас биирдии төрөөбүт оҕоҕо ийэ саҥа дети столетия диэн целевой капитал быһыытынан сүүстүү тыһыынчалаах үп-харчы ороскуоттаныахтара. Тэмиэхэ кылгастык отчуот чэрчитинэн итинник. Оттон бу сороҕун барытын туохха слайдаҕа көрбүт буолуохтааххыт уонна оттон отчуот түмүгүнэн боппуруостар баар буолуохтара. Онон Алексей Михайлович, баалыста дьэ боппуруостарга киириэххэйиҥ, бары эппиэттэргэ биһиги бэлэм олоробут, онон уочаратынан нэһилиэк нэһилиэгинэн давайте саҕалыаххайыҥ бириэмэни туппакка. Спасибо. Так, махтал, Михаил Викторович. Табасадан туран отчет сиһилии оҥоһуллубута махталбытын тиэрдэбит. Онон билигин боппуруоска киириэххэйиҥ. Мин оттон модератор буолабын. Павел Павлович Кылатчанов оттон командировкана Москва бар долин оҕотоон ыытарын буолу. Алексей Михайлович, мин эмиэ бэйэм өттүбүттэн модератордыам, икки икки өттүттэн модератор Ага, спасибо. Так, убастабыллаах күндү биир дойдулаахтарым, вопрос биэрэбит, тон биһиэхэ регламент оҥоробут, вопрос, ол вопрос эппиэтигэнтэн дьэ кэпсэтиигэ киириэхпит. Манна табасатан туран ким вопростаах бу вопроскутун биэрэргитигэр Билигин давайте бу уочаратынан барабыт дуу или ким баҕалаах бу алта нэһилиэктэр? Алексей Михайлович, туохтаабат курдук нэһилиэктэри уочаратынан сразу. Хөп өйдөөтүм. Так, Мэгэдьэк, Мэгэдьэк нэһилиэгэ хаамай кытыы ыһытар Оруйу ыһынтырыттан уонтан тахха көстөөх нэһилиэк. Здороволору. Егор Кусалиевин, спортивный зал конструкторын үлэлиибин, мин биир боппуруос ыытыах баарым. Биһиэхэ бу быраатта уу боппуруоһа, иһэр уу. Көллэр барыта уол буолар. Күһүн муус ыларбытыгар эми көлбүт туох буолар, иһэр уубут чугастыы буох, ынахтар бодоруоһунан улуутураллар. Оны ити вопроска хайдары вопрос. Так, бэрэ манна иһэр Так. уу боппуруоһа. Мин Михаил Викторович иннэ эппиэттии хобун да. Ити оройуон таһымын полномочията итиннэ оттон биһиги ити биир мэҥэдьэк эрэ нэһилиэк буолбакка оттон Михаил Викторович бэйэҥ билэҕин бу кэнники биһэ кураан баар дьыллар туран эрэллэр улахан мелиоративнай үлэлэрбитигэр уонна ити дьон иһэригэр уу ыраас ууга эмиэ боппуруостар үөскээтилэр. Ити Мэгэдьэк нэһилиэгэр биһиги сир аннынан ууну көрдөөтүбүт даҕаны уу суох. Онон буолла билигин пока итиннэ биһиги бу алмааска киирэр үптэн целевой программа быһыытынан үлэ барыахтаах. Биһиги буолла биосфера диэн тэрилтэни түллэһэ дьабыт, оннуттан государственнай программаҕа киллэттэрэммит, оннуттан бу специалистэр пока хиранна уу булбакка сылдьабыт. Өрүс буоллаҕына, Марха өрүһэ буоллаҕына 18 биэрэстэлээх иргэ баар. Онон кинилэр итиннэ наһаа вопрос ыарахан. А так ынах уулатарыгар биһиги буоллаҕына 2 сыл буолла. Маннааҕы тэрилтэн түллэһэммит уу хаайар боппуруоһун искусственный водоема хаһан итиннэ пока вопрос уһуллан турар. Ыраас уу иһэр ууну биһиги Маалыкайтан, очистной станцияттан специально бу нэһилиэккэ техника биэрэн предприниматель ыраас ууну тиэрдэ турар. Ол гынан баран вопрос турар, онон билигин даҕаны хир аннынааҕы уу көрдөһөн боппуруоһа актуальный. Спасибо. Дальше бардыбыт. Так, Бордоҥ нэһилиэгэ. Ото баҕар өссө биир эрэ боппуруоһунан түмүктэммэтэ буолуо, баҕар баара буолуо өссө. Мэгэдьэккэ. Да, эргиэн, эргиэн кэлэллэр, бааллар да. А, Леонид Николаевич. Үтүө күн ити боппуруоска буоллаҕына этиэхим баҕарам бэйэм этиибитин хатылым олохтоохтор ааттарыттан билигиттэн буоллаҕына өрүс бүддьүгэн 89 километр ол ити өрүс кэлиэн суол баара эбитэ буоллар холобура биһи арааһа баһаарыллыы этэ буолуо уонна туох сирэ этиэхим баар билигин уонна базар хостоон эрэллэр ити үөһээ Бүлүү муостатын игин баартан бу хатыттан таһан оҥоруохтаахтар Ити Марк Хабосовтан хатыттан оҥорбуттара, онон тиийэн туох баар манна киһи хатыыга ресурса баар, онно үлэһиттэр да бааллар. Онон буоллаҕына ити кырдьык бу манна өрүс саллар суол оҥорбутун хайдары толкуйдуохха баар этэ. Бу ити ол атыннар туох дьыала дии саныыбын. Республиканский туохха федеральный программаҕа ханнык кэбит ылан ол туох атынны дуо диэн. Сөп, ити вопроска оттон Алексей Михайлович этии быһыытынан толкуйдуохха наада буолара буолуо, ону хайдах эрэ этии быһыытынан. Сөп, Михаил итиннэ лесной массив иин хепте земли лесного фонда бар, онон ити вопростар бааллар, ону да үөрэтиигэ ылыныахпыт аһы. Хорошо, добро, этии быһыытынан. Дальше бардыбыт. Так, вопрос Бордоҥ нэһилиэгэр. Бордоҥ. Бордоҥ нэһилиэгэ олох туһааммаатык иһиллэр. Туох да иһиллибэт. Прокопий Юрьевич, нормальный микрофоҥҥутун оҥоруҥ эрэ. Так, манна оттон вопрос. Так, чэ. Прокопий Юрьевич, Не хотел вопрос баар. Ростелеком тарибын бу буну боройонугар күөхтээхтиэммит туруорсууппутугар икки сыл бутуйа барбыта. Тоҕо диэтэххэ, кини боруйуона бэйэтин үбүттэн биэһин бырыһыанын үбүлээн турар. Онон үстэн үс аһарыйдык бу тыа дьонугар бу иһирбиҥҥи бириэмэҕэ элбэх оҕолоох дьоннор игин хайдах даҕаны төлөһөр оҕолоох Уонна иккис боппуруоһум буоллаҕына, Гал Якут лесоресурс туохтан иһиттэрин отводкаттан иккилэргэ дьон туруоруохпун баҕарабын. Иккис боппуруоһа хатылыаххыт өссө төгүл. Якут лесресурс туох диэтигит? Туохтан иһиттэрин отводка тариф Бу мас билиэтигэр. Так, Михаил Викторович, иннэ була туох нормативно-правовой актор по лесоустройствоҕа туруорар? Иккис боппуруоһа, бастакы боппуруоһа ити тариф боппуруоһа киирэр интернет кэннигэр. Так, үсүһэр буоллаҕына бу ыраах сытар нэһилиэнньэ пууннарга ойуур баһаардарын ликвидациятыгар тяжелая техника ылааһын боппуруостарыгар государственный бюджеттан боппуруоһа туруорар. Сөп. Бүттэ да? Да, бүттэ. Нормальный микрофоннарын оҥоһуннар, бордоҥнор. Сөп. Андрей Владимирович Суслов, пожалуйста, по цене, по стоимости тарифа Ростелекома вопрос задали. Мининноваций. Да, добрый день, уважаемые жители Нюрбинского района, Михаил Викторович, Алексей Михайлович. По да, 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 данной проблематике, то есть она у нас давно уже, да, стоит, мы с Ростелекомом этот вопрос тоже как бы прорабатывали не раз. То есть, ну, первое, что я хочу сказать, что согласно закону о связи 126, где говорится, что интернет не входит в перечень услуг, которые подлежат государственному регулированию. То есть операторы сами это регулируют. Но в рамках вот этого года и, ну, и будущих, то есть сейчас вся цена зависит от тарифных планов. По плану все-таки к сентябрю месяцу там будет снижение интернета. На сегодняшний день интернет предоставляется Ростелеком совместно с телевидением. Поэтому в сентябре будет снижение. Спасибо. Спасибо. Так, Дадохов Николай Васильевич, пожалуйста, икки вопрос. Лесоустройство уонна ойуур баһаардара техникалытын туһунан баһаалыста эппиэттиҥ. Николай Васильевич Дадохов. Ай, истэбин. Пожалуйста. Лесоустройствоҕа оннон туох вопрос баар иһимми лесхозтарга эбэтэр ГАУ ресурстарга обращайся гынаннар ону оҥотторуохтаахтар буолла. Биһиги ити охотпользователлэрбит эҥин бары оннук оҥотторуллар. Онно туох диэн боппуруоһу быһааттарыахтарын баҕаралларый? Алексей Михайлович, пожалуйста. Прокопий Юрьевич, бар, баргын да? Барбын, барбын. Чөтө нормально тиңер это. Бу лесостройство вопростарыгар тугу туруорсаҕытый? Нормативно-правовой агыр. От бу мас билеталарга отводка туохтан гектарын таескиллердилер. Баччааҥҥа гектар искиббакатын Эбит дроваши урок кэлиэ. Тоҕо диэтэххэ, билигин дроваши урокпутугар бу кээмэйдэригэр Да. Прокопий Юрьевич, чатка, чатка хуруйуҥ хэпта, чатка хуруйуҥ. Все. Суруйан киллэриҥ эппиэттиэхпит. Чатка хуруйуҥ, интернеккытын ну микрофоҥутунан дьаһаныҥ иннэ. Так, дальше барабыт. Манна ойуур баһаарыгар, ойуур баһаарыгар ити техникалыытыгар Николай Васильевич хайдах быйыл оссуйанан ойуур баһаарынан хэмээстээн элбэх мунньах ыытылынна дии. Ону баһаалыста кылгастык билиһиннэр эрэ. Туох-туох баһаарылын. Онтон биллэрин курдук былырыын элбэх баһаар буолан хаччыны иһин элбэҕи биэрдилэр. Инньэ гынан биһиги буоллаҕа манна лес авиахрана уонна онтон атын даҕаны структуралары элбэтэн эрэбит. Ол гынан баран манна Минфин баара буолуо кини этэн турар. Нэһилиэнньэлээх пууннар бэйэлэрэ бюджеттэригэр көрүнүөхтээхтэр туохтарын ити баһаардартан көмүскэнэр курдук. Итиннэ туох киирэр ити минерализованные полосы диэн уонна буоллаҕына онтон разрывы олор буоллаҕына бэйэтэ муниципалитет бэйэтэ харчы көрүнэн ону туруорунуохтаах көрүнүөхтээх диэн эппиттэрэ. Оттон биһи өттүбүтүттэн этэбин дии кин улахан элбэх көмө кэллэ элбэх техника тылаһылынна оннуттан билигин даҕаны баһаардарга бэлэм буолар мунньахтар буола тураллар. Оннон барытын ирдии сылдьаллар. Холобур, требованиялара үрдээх араас уонна хороҕо кыаллыбат курдук гаражтар, хуохтар ону кытта требуйдууллар. Ол иһин үлэ бара турар. Онтон конкретно ыйытар буоллаххытына биһиги полностью эппиэттиэхпит. Так, хорошо. Дальше бардыбыт, Алексей Михайлович. Так, все, манна малакайдар, бордоннор бал, өссө вопрос беректаата, баһылыктара ду или кимни? Хаста вопростаахтар, онуттан микрофоннары үчүгэй буолла да уохту. Иһиллэр, иһиллэр. Маскаатын устан бараһаҕын. Кыра киргүн. О, ще туох эбит, те малыкай киэнэ интернеккытын ду или микрофоҥутун дьаһанын чатка хуруйдуннар. Дальше барабыт. Малдьаҕар нэһилиэгэ. Малдьаҕар нэһилиэгэ. Уостабыллаах Михаил Викторович, уостабыллаах Алексей Михайлович, күндү бүөҥҥэ кыттыллахтара. Биһиэхэ мигиттэн икки боппуруос. Ити бастакыта холобура биһиги кииммит Бархамалкайга бар, биһиги ыраахатан нэһилиэкпит. Ону буоллаҕына ГСМ-мыт, эйгэбит боппуруоһа, бэйэбит боппуруоһа барыта Малкайны киирэн баарында. Маны буоллаҕына биһигиттэн тэйиччи икки кыры үрэх быһаатыр, чуоҕур уонна нарын. Ити муостатын тутааһыны үбүлээһинэ кыаллара эбитэ буоллар диэн, итиннэ итиннэ буоллаҕына иккис боппуруос. Билигин тыа хаһаайыстыбата, тыа хаһаайыстыбатын айыннарыы кыра нэһилиэктэргэ тыын боппуруос. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ бу холобура шлюз регуляторбыт Бордоҥ диэн иһиринэн проектно сметная документацията үлэнэн кыаллара эбитэ буоллар, биһиги бэйэбит испитигэр бу тыабыт хаһаайыстыбатыгар бу сылгыны үөһэни иитээһиҥҥэ күүстээх көмө буолуо этэ диэн. Кылгастык ити курдук икки вопрос бүттэ. Так, спасибо. Так, у нас биһиэхэ Министерство транспорта хуох этэ Михаил Викторович. Минтранс бар. Минтранс баалыста. Бу тойдааны умна кәсіпі. Баалыста эти моста тутуутугар баалыста кыратык петтер. Ралларына сибидэ Васыллах Неболун алтахтара, Васыллах отчет Моста чагар кылгастык эппиэттиэм. Мин өйдөөбүппүнэн ити местный холл муостата буолар. Ол местный холл муостата оҥороллоругар биһиэхэ улуус администрациятыттан дуу или нэһилиэк администрациятыттан дуу заявка киириэхтээх. Со всеми документами, со всеми расчетами киириэхтээх. Ол, ол заявка киирдэҕинэ биһи на конкурсной основе субсидия биэриэхпитин сөп дорожного фонда. Ол иһин заявканы бэлэмнээн биһиэхэ ыытааран Михаил Викторович, митиннэ мен биэрэбин да. Бу транспорт нахуо хаайсуда министерствотыгар икки сыллаах уже хылтан орто биһиги государственная экспертизалаах Кунакчаан үрэҕин туоруур муоста проект киирэ сатар. Хассын биһиги оройуоммутугар транспорт нахуо хаайсудан коллегията буолар. Онно биһиги боппуруоһу итиннэ көрүөхтээхпит. Бу буоллаҕына муоста актуальна тоҕо диэтэххэ алта нэһилиэги хитимниир. Хорошо, Алексей Михайлович, спасибо. Так, Артем Александрович, пожалуйста, или в Артем Бари, Лоский Михаил Иванович Парду, по шлюзу регулятору. Михаил Иванович Бара. Михаил Иванович Парда, Лоскин. Здраволорон. Бастыллах Ньурбалыһын олохтоохторо, отчет кыттыылаахтара. Эти вопроска булдаанаттан мен билэр билэн урукку сылларга, кураһалларга эбэ уута түһэн итиннэ элбэх дьон оттууллар дииллэр. Инньэ гынан буоллаҕына, бастаан билэттэн нэһилиэк бэйэтэ быһаарсан наада буолар ол урукку сиргэ регулятор туттараллар дуу или хаҥа сиргэ дуу эттэ. Урукку сиргэ буоллаҕына, урукку өттүгэр эргэ проект тутуу дирекцията оҥотторбута баар. Ол булата корректировкаланыан сөп буолар. Онтон саҥа сиргэ оҥоһуллар буоллаҕына, хаҥаттан үлэ наада буолар. Онон улуус иһигэр, нэһилиэк иһигэр быһаарсан баран этиигитин киллэриэххитин наада буолар. Спасибо. Так, мин уопсайынан Алексей Михайлович бу тыа хаһаайыстыбатыгар оттон маннык эбии этиэхпин баҕарабын. Түгэнинэн туһанаммын уонна аныгы ситуациянан бу бүрүүкээбит балаһыанньаны учуоттаан туран. Уопсайынан это бары билэҕит биир дойдулаахтарбыт Ньурба улууһун олохтоохторо билигин бу аан дойдуга ити Украинанан сибээстээн Россияҕа элбэх санкция биллэрилиннэ. Онон практически тас дойдулартан продукция киириирэ, киириитэ лаппаҕайыыра буола диэн сабаҕалыыбыт биһиги. Ол сиэттэрэммит ото дьэ тыа хаһаайыстыбатыгар төһө кыалларынан олохтоохтор, нэһилиэк баһылыктара быйыл хаҕа уопсайынан үүнээйини үүннэриини, бородууксуйаны ылыыны хайдах да буолларгыт элбэтэргит наада. Хортуоска, моркуоп, сүбүөкүлэ, чэ уопсайынан бу оҕуруот аһын үүннэриини олох элбэтиэххэ наада. Төһө кыалларынан, максимально. Потому что билигин барыта ыһыаны үрдээри турар. Бары көрөн олороҕун. Сыана барыта үрдээн эрэр. Баҕарбыппыт да баҕарбатахпыт да иһин ити боппуруос син биир турар. Көрө, көрөн, көрөн, көрөн олорор буоллаххытынан уже банковскай секторга бары өттүнэн барыта санкция бэрилиннэ. Онон бу ключевой ставка бэҕэһээ 20 бырыһыаҥҥа таҕыста. Онон банковскай кредиттэр сыаналара сүүрбэттэн тахха бырыһыан буолуохтара. Барыларын киэнэ. Онон билигин үбү-харчыны ороскуоттааһын, уопсайынан займ кредит ылааһына барыта уустугурда. Онон ити чэрчитинэн тыа сирин олохтоохторо бэйэни көмүскэллээх буолуо бииринэн, иккиһинэн оттон ордон хаалар бородууксуйаны атыылаан эбии дохуот киллэрэрин туһунан нэһилиэк баһылыктара күүскэ толкуйдуоххутун наада. Ити эрэ момеҥҥа биһиги холобура сүүйүөхпүтүн сөп. Особенно бу тыа хаһаайыстыбатын сектора Россияҕа билигин наоборот үчүгэй балаһыанньаҕа киирээри турар. Төһөннөн бу санкция биллэрдилэр да оччонон тыа хаһаайыстыбата хайдан иһэр. Ити ааспыт 14 сыллааҕы санкция кэнниттэн ити уже көһүннэ. Билигин аны биһиги олохтоохторбут ону өйдүөхтэрин наада. Атын иһиттэн атыылаһарбыт билигин боппуруос. Онон итиннэ болҕомтоҕутун ууруҥ. Иккиһинэн буолар буолла, эбиэтэр буолла оттон быйыл хаҕа үп-харчы тыа хаһаайыстыбатын программата көрүллүбүтэ уһуох. Онон сылгыгытыгар эбии үп-харчы көрүлүннэ, саҥа иккис этааппыт олоххо киирэр. Билигин бу эт хоҕотуопката, оҕуруот аһын хоҕотуопката, бурдук хоҕотуопката киириэхтэрэ. Үүт хачыта барыта бу уже улуустарга биэһэн бырыһына тиэрдиллэн тураллар. Аҕыйах улуус хаалла, кыайан успейдаан туох оҥорботох дьоннорго бу күннэргэ тиэрдиэхтэрэ. Кулун тутар ыйга сылгы субсидията толору тиийэрэ былааннанар. Значит, субсидия төбөҕө эмиэ түргэн тэтиминэн тиэрдэргэ былаанныыбыт. Тыа хаһаайыстыбатын министерствота оннук былааннардаах. Онон итини сөптөөхтүк туһанан быйылгы сааскы ыһыыга, сайыҥҥы бу кыстыкка бэлэмнэниигэ биһиги тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһааччыларбыт күүскэ бэлэмнэниэхтээхтэр диэн этиэхпин баҕарабын. Чэрэ, Алексей Михайлович, бардыбыт дальше. Да, итиннэ эбэн этиэм мелиоративныйга Михаил Викторович, ким Дмитрий Махаров бүгүн кэлэн иһэр биһиэхэ, онно ити мелиоративнай вопростар барда манна миэстэтигэр быһаарсыахтаахпыт. Итиннэ эһигистигитигэр биэс проегы мелиоративнай бу үлэлэргэ Айсен Сергеевич поручениетынан биэс проекпыт оҥоһуллан турар госбюджет хотугар. Онотон инвест программа киллэрэргэ туруорсаллар. Биһиги Алексей Михайлович ити боппуруостары оттон инвест программаҕа анньа олоробут билэҕит. Пока оттон барытын тугу да улаханнык киллэрбэккэ олороллор, догунан баран оттон итиннэ председательбит эмиэ эти вопростары отдельно, именно бу мелиорация вопростары отдельно оттон дьэ бэлэмнээҥ диэн этэр, ону бэлэмнии сылдьабыт. Онон чэ эрэх-турах иһин биир дальше үлэлиибит. Сөп өйдөөтүм. Так, оннотон манна Малыкайтан орто оскуолатын учуутала Тыасытова Мария Васильевна вопрос биэрэр. Бу Билайн уонна МТС хотовай сибээстэр били аккумулятордарын вышкаларын киэн Холбуйааһын боппуруоһун турасаллар. Бу биһиэхэ кэккэ нэһилиэктэрбитигэр ити Белайын МТС аккумуляторнай туохтара отой бөттөөтүлэр, бээлэрэ бара кэпсэтэ сатыыллар. Белайын обещание даҕаны баччааҕын кыалбакка турар. Хорошо. Андрей Владимирович, значит, вопрос состоит в том, что по Билайну МТС, значит, РИПы, ну, и аккумуляторные батареи за счет, ну, насчет резервного питания, говорят, очень плохо сегодня, ну, как бы истекает срок, поэтому обновление этих батарей, пожалуйста, что ответите? Ну, добрый день, спасибо за вопрос. Надо тогда конкретно, в каких населенных пунктах есть проблемы, мы тогда это транслируем, проведем совещание с операторами. Да, во всех населенных пунктах. Во всех населенных пунктах Нюрбинского района. Билайн, Мегафон и МТС у всех, что ли, получается? Да, Билайн в основном. Билайн, да, основном Билайн. Полностью. Хорошо, тогда так. Мы отработаем этот вопрос с компанией, с оператором Билайн по РИПам. Андрей Владимирович, убедительная просьба, проведите совещание с ними, да, ну и соответствующий ответ со стороны Мининноваций и Билайна прошу направить в адрес главы муниципального. Да, есть, Михаил Викторович. Хорошо, договорились. Дальше, Алексей Михайлович. Так, Соловьева Вера Григорьевна. Не Алексей Михайлович, би холбоннубут, бэбит этиэхпитин сөп. Я давайте, то барыгата холбонуктаатыгыт. Холбонуҥ. Үтүө күн Алексей Михайлович, уонна Михаил Викторович, уонна бүгүҥҥү бу правительство отчетугар кыттааччылар. Мин Харитонов Иван Семенович диэммин, бу Малкайдааҕы айар киин норуот айымньытын дьиэтин директорабын. Мин маннык боппуруостаахпын. Биһиги нэһилиэккэ 1977 сыллаахха уот подстанцията тутуллубута. Сонотто бу өр сылларга бу подстанция туһааннаах үлэһиттэр кыһаллыыларынан улахан саахалаһуох үлэлээн кэллэ. Бу кэнники сылларга биһи нэһилиэккэ уотунан ититиигэ холботооччу ыал элбээтэ. Онон сибээстээн бу подстанция холобура 1600 киловаттаах уонна 1000 киловаттаах трансформатордара улаханнык оҕурусканы көрсөллөр. Онон сибээстээн отто бу трансформаторы хаҥардыыга үлэ ыытыахта диэн этии көтөҕөбүн уонна бу бары билэбит кэнники сылларга уоппутун хаас күһүн араараллар уонна ити баһаарынан иин хибээстээн хайын ортотугар бүтүн бачча улахан нэһилиэк уота олорор онон хибээстээн улахан кыамталаах дизель ыларга көмөлөһөргүт эбитэ буоллар диэн боппуруостары туруорабыт. Мин икки боппуруоһум бүттэ, баһыыбаларым. Спасибо. Так, Алексей Анатольевич Старцев, директор западных электрических сетей. Вопрос состоит в Малакайском наследии по обновлению подстанций, двух подстанций и, значит, дизельный, дизеля. Два вопроса. Пожалуйста, Алексей Анатольевич Старцев. Так, был же он здесь. Михаил Викторович, мин этэбин да, итиннэ бу биир нэһилиэнньэлээх пууҥҥа буолтах. Сергей Николаевич, вот прозевал. Коллеги, западный сеть на связи. Повторите, пожалуйста, вопрос. Так, Алексей, Алексей Анатольевич, я прошу убедительно, значит, будьте внимательны. В Малакайском наследии ставят вопрос об обновлении трансформаторных подстанций, двух трансформаторных подстанций. Так, это первое. И я так понял, что обновление дизельной станции там, на случай значит, отключения электроэнергии. Ну, информацию проверим. Значит, все оборудование у нас эксплуатируется в соответствии с правилами. Там, где есть проблемы, естественно, это ставится в ремонтную программу и меняется. По Нюрбинской ДЭС, ну, модернизацию вот буквально недавно провели одной ГТУ. То есть в настоящее время у нас там практически 9 мегаватт, 9,5 мегаватт установленной мощности. Реконструкции, масштабное увеличение мощности не планируется. Ну, по Малыкайскому наслегу прошу обратить на это внимание, там со своими структурами проработайте, пожалуйста, в чем причина. И прошу довести до сведения главы муниципального образования по, по значит, проведенной работе, согласно поступившему вопросу. Хорошо, принимается, подготовим, ответим. Все, договорились. Алексей Михайлович, дальше. Так, Михаил Викторович, по вопросу вот электрификации водоснабжения, да, это не только в одном населенном пункте, это у нас такие. За прошедший год, 2021 год, более 200 отключений было электроэнергии, это даже зимнее время минус 50. Это и плановый, говорят, и внеплановый. Я у Алексея Александровича спрашивал, ну, хочу спросить, в ремонтную программу Западной электрической сетей в этом году какие работы предусмотрены? Реконструкция линии электропередач на 35 Нюрба-Хампах и внутренние сети на 0,4 и замена подстанций. Реконструкции в этом году по Нюрбинскому району никаких нет. Нюрба-Хампах на сегодняшний день она включена в повестку, включена в инвестпрограмму в ближайшие годы на модернизацию. В настоящее время оснований для какой-то глобальной модернизации Нюрба-Хампах нет. Линия, ну то есть сечение провода позволяет передавать мощность еще большую, чем на сегодня имеем. На сегодняшний день максимум нагрузки у нас там порядка 4 мегаватт. Пропускная мощность этой линии более 10 мегаватт. Да, есть там при увеличении нагрузки вопросы с напряжением у конечного потребителя, но эти вопросы локально решаются. А по реконструкциям, да, вот для информации всех участников совещания, значит, запланировано у нас строительство линии Сунтар-Нюрба, которая поможет нам всем, скажем так, немножко вздохнуть с облегчением после того, как мы введем ее в работу. В настоящее время подходят к завершению проектные работы по строительству как раз-таки новой ВЛ. Этим же проектом предусмотрена реконструкция подстанции 110 киловольт Нюрба, то есть, соответственно, увеличение, расширение АРУ-110, добавление ячеек на новую линию, замена выключателей и так далее. Ну и, соответственно, увеличение мощности подстанции Сунтар по причине которой, то есть по причине перегрузки как раз-таки подстанции 220 Сунтар, Нюрба и все направление линии 104 на сегодняшний день является закрытым центром питания. Но вот повторюсь, после того, как мы закончим строительство, здесь можно будет вздохнуть, мощности появятся. Реализация на сегодняшний день в планах Якутскэнерго, ввод в работу новой линии Сунтар-Нюрба на 2025 год. То есть в этом году мы заканчиваем проектирование, выходим на торги по СМРам и ориентировочно за 3 года должны будем построить 150 километров линии в металлическом исполнении. Спасибо, Алексей Анатольевич. Алексей Михайлович, пожалуйста, дальше. Дальше у кого вопросы? Бордовский наследие есть, нет? Бар, бар, Да, давайте вот другие наслега тоже хотят. Так что Малыкайска после этого вопроса все закругляем. Или обобщите вопросы. Бу ыт боппуруоһа билигин сытыытык турар дии республика да үрдүнэн, Россия да үрдүнэн. Оны ити Госдума ити сокуону чэпчэтии хайдах барар дуу барбат дуу. Олус элбэх үп итиннэ барыахтаах. Все. Вопрос өйдөннө. Өссө? Өссө биир буоллаҕына ити саҥа сокуон ити уларыйыыга киирэр дии салалтаҕа. Итиннэ буоллаҕына ити сокуоҥҥа буоллаҕына сир нэһилиэктэр территориялара сокуонунан мэктиэлэнэр дуу суох диэн. Хорошо, спасибо. Конезаводпут хааһынаҕа киллэрии туоҕа докумуона хаһан бүтэһиктээхтик баттанар диэн биһи кэтэһэбит сүрдээҕин. Все, спасибо. Вопростарга сразу түргэн соҕустук эппиэттиэм. Ыт боппуруоһугар Таманна Вероника Наттосова диэн ветеринария баар буолан баран бэйэм эппиэттиэм, тоҕо диэтэххэ ити боппуруоһунан непосредственно дьарыктанар киһи буоларым быһыытынан. Государственной Думаҕа вот эти аатырбыт 398 нүөмэрдээх федеральный закон об ответственном обращении с домашними животными диэн ити сокуон. Оттон бэйэтин ситэтэ суоҕун оттон уже көрдөрдө. Бары билэн олороҕут, манна биһиэхэ оттон ахсынньыга улахан трагедия буолан турар. Инник же балаһыанньа аан элбэх субъектарга буолан ааста. Онон бу Россия үрдүнэн элбэх этии киирбитинэн сибээстээн. Бу Госдума туоҕа председателэ Володин бу Бурматовка, бу сокуон ааптарыгар Орудах биэрэн рабочай хамыыһыйа тэрилиннэ. Ол рабочай хамыыһыйаҕа биһиги республикаттан бастакы мунньахха үс киһи кыттыыны ылла. Ол курдук бастатан туран бу Дьокуускай куорат мэра Евгений Николаевич Григорьев кыттыыны ылла. Ил Түмэн бу СИС аграрный комитетин СИС комитетин председателя Андрей Михайлович Находкин кыттыыны ылла уонна Государственная Дума депутатов Галина Никитична Данчикова кыттыыны ыллылар. Онно эти сокуоҥҥа ханнык уларытыылар киириэхтэрин дьүүллэһии барда. Бииринэн, иккиһинэн, оттон биһиги парламеммыт манна оробуочай бөлөх тэрийэн турар, оробуочай маннык хамыыһыйа курдук, онно туһааннаах, бары сыһыаннаах сала хайысхалар бары бааллар, ол иһэ куорат да баарыта, ветеринария да баарыта, уонна бэйэбит оттон этиилэрбитин оҥорон батын киллэрэммит биһиги бу Государственнай Думаҕа этии быһыытынан ыыта олоробут. Итиэннэ бу ыаллыы ыытар субъектарбыт Забайкалье курдук, Приморскай край курдук, Амурская область курдук субъектар эмиэ бэйэлэрин этиилэрин бартын холбоон биһиги бу Дальневосточный федеральный уокурук барыта единый соҕус бары бэйэ-бэйэтин өйөһөммүт ити сокуоҥҥа уларытыыларга этии киллэрэ олорор. Ити бииринэн, иккиһинэн буолар буоллаҕына бэйэбит республикабытыгар оттон туһааннаах эмиэ хамсаныылары оҥорон сатаатыбыт. Бу федеральнай сокуон билигин ситэтэ суоҕун иһин бу ветеринария сулууспата икки нормативнай докумены уже оҥорон таһаарда. Туох быһыытынан методическай указание быһыытынан барытын приказ быһыытынан олохтооннор регистрациялана, Минюстка регистрациялана билигин муниципалитеттарга ыыталаатыбыт. Ити бу туох диэн ыт агрессивнаһа хайдах быһаарааһына уонна ити туох диэн ахсаанын хайдах билэр туһунан методическай бу определенный территория төһө ыт ахсаана баарын ону оҥорон ыыттыбыт. Иккиһинэн бу үһүс төрдүс чыылаҕа кулун тутар ыйга туохха Ил Түмэҥҥэ республика туор кодексатыгар административных правонарушений уларытыы киирээри турар. Онно тоно көрүөхтэрэ. Ити хаһаайын туох хаһаайыннарга, ыттарын кыайан көрбөх хаһаайыннарга оттон санкциялар, штрафной санкциялар көрүллүүлэрин туһунан ити боппуруос көрүллүөҕэ. Онтон ити боппуруоска эһиги депутаккыт Владимир Михайлович Прокопьев илэ бээтинэн үлэлии хамныы олорор, кини оттон комитета киллэрэр боппуруоһа буолар. Уонна үсүһүнэн бу биһиги эмиэ правительство уурааҕар ити уларытыы киллэриэхтээхпит билигин ыт хаһаайыннаах хаһаайынын регистрациялыырын хаһаайын ыты регистрациялыырын эбээ туохха постояннай эбэһээтиннэй оҥорорго оннук нормативный докумены бэлэмнии сылдьабыт. Это федеральный да сокуоҥҥа оннук киирээри турар. Ону биһиги это пока ол федеральный сокуон ылыллыан иннинэн түргэн тэтиминэн бэйэбит туохпутун киллэрэммит билигин хас биирдии хаһаайын ытын регистрациялаан онно эппиэтинэһин сүгэрин курдук условия тэрийиэхтээхпит. Онон ити ыт чааһыгар инник. Онтон бу бэйэни халайыныы боппуруоһугар ото ити закон оттон дьүүллэһиитэ бара турар. Ол гынан баран чэ пока хайдаабыта буоллар бу билиҥҥи балаһыанньа үөскээбитинэн ити сокуон түргэн тэтиминэн олоххо киирэ диэммин тоҕо эрэ хаарбаҕалыыбын. Тоҕо диэтэххэ ити сир боппуруоһа итин манна административно-территориальнай делениелары улаханнык уларытыы былааннаммат. По крайней мере, биһиги республикабытыгар оннук былаан суох. Холобура, ол Маалыкайы кытта атын муниципалитеты холбоон уокурук холбоо оҥорооһун туһунан боппуруос турбат. Биһиэхэ историческай барыта сложившаяся маннык уже олохтоммут территориялар уже бааллар билигин. Ону уларытар тэлэритэр аһара уустуктар буолуохтар. Онон ити муниципальный уокуруктары оттон инникитин тэриллэр да буоллаҕа, олохтонуллар да буолар буоллаҕа, оройуон таһымынан боппуруос турара буолуо диэн бэйэм пока сэрэйэбин, ол эти боппуруостарга өссө төгүл этэбин. Билиҥҥи политическай вообще стратегическай бу балыһын үөскээбит нэһимээстэн ити сокуон олоххо киирэригэр пока дьэ ыарахаттар баар буолуохтара диэн этэбин. Онтон конезавод боппуруоһугар этэр буоллахха, то бу билигин бэҕэһээ уонна бүгүн ити бюджетный комитет постоянный комитетин туоҕа мунньаҕа буола турар. Оннуттан бэҕэһээ бюджекка быйылгы ыһылга ити хааһына тэрилтэтигэр үп-харчы көрүллүүтүн боппуруоһун оттон бюджет комитет бигэргэттэ. Бигэргэттэ диэн бүгүн ньурбаларга аастыы этиэхпин наада. Билигин үһүс төрдүс чыылаах ити бигэргэтии бюджетынан толору ылыннаҕынан биһиги оттон бу кулун тутар үһүйбэбиир күнүгэр. Оттон Ньурба улууһугар сылгыһыт күнүн бэлиэтээри республиканскай таһымнаах сылгыһыт күнүн бэлиэтээри былааннаан олоробут. Онно то дьэ төһө кыалларын онно боппуруоһу быһаарсыбыт киһи былааннаах олоробут. Уонна то ити үп-харчы көрүлүннэ даҕаны биһиги хааны тэрилтэтигэр туһааннааҕынан ити сылгылары барытын ыламмыт кини балансытыгар туруоруммут дальше үлэни ыытыахпыт. Тэһитинник Мияков Гастык, Алексей Михайлович дальше. Так, дальше баран иһэбит Чукар нэһилиэгэ. Ити күннэ Михаил Викторович, Алексей Михайлович, уонна кыттылаахтара биһиэхэ манна Петрович Басаев Чугаартан Чугар нэһилиэгин олохтооҕо Василий Васильевич Петрович боппуруос биэрээри гынан туох диэн Бу эбэбит аһатан олорор эбэбит туох хоруунан Алексей Михайлович сүтэ алла связьпит. Так, итиннэ маннык кини эбэ диэн хир эбэ эбэ эбэбитигэр ити биирэ биирэ буоллаҕына туох диэн бу ити баарын центральное отопление билигин туох бэтиэнигэр киирэн холбонор тыаҕа бу ыаллары холбоон ыаллары туохха билигин ити маһынан барыта оттуулалара ойуурбутун да бүтэрэн эрэбит дииллэр. Онон ити туоҕу центральное отопление хайдах холбоноро дуу Строительство высоковольтной линии электропередачи Ньурба диэн эмиэ туох туох сабыттаҕына үлэ барбат диэтилэр баһылаахаат бу кэмнэргэ Баалыста бастакы боппуруоһу хатылыаххыт дуу, Илья Алексей Михайлович хатылыаҥ дуу? Ким итиннэ Михаил Викторович, эбэ диэҥҥэ күөллэригэр шлюз регулятор установкатын туруорсаллар. Ити эппитим курдук Дмитрий Махаров республика мелиорация сулууспата салайааччыта Ньурбаҕа кэлэн иһэр. Бүгүн киһи кэлэр. Ону буолла отдельно хасыҥҥаттан оттон иннэ биһиэхэ баар мелиоративнай систиэмэлэргэ, шлюз регулятордарга улахан мунньах отон аналитика барыахтаах. Онно быһааран биэриэхпит эбит. Ити өр турбут вопрос. Иккиһэ буоллаҕына бу ГУП ЖКХ уонна атын итиини биэрэр тэрилтэлэргэ чааһынай ыалы холбооһуҥҥа ону туруорсаллар, особенно Ньурбатааҕы ГУП ЖКХ ГУП ЖКХ халататыгар буолуо. Кинилэргэ оттон уһуруллубатах мораторий баар дииллэр, чааһынай ыалы холбоммоппут диэн. Ону ыйыталлар. Алексей Михайлович, өйдөннө. Итиннэ бу бастакы эрэ вопрос истибэтим. Так, так, Соров Лев Кириллович, ГУП ЖКХ, зам генерального директора. Частный дьоннору централизованное отопление холбооһун туһунан туох этиилээххиний? Эппиэтиҥ. Үтүө күнүнэн Лев Кириллович срочно мунньахха барбыта, ол иһин бу мин начальник управления Львов Иван Геннадьевич кыттабын. Бу Чукарга биһиги үс котельнай былааҥҥа туруоруппут инвестпрограммаҕа уопсайа 2023 сылга. Кини уопсай суумата там Чукар один диэн котельнай СДК котельнай тутуллуохтаах с оптимизацией сетей 105 миллион түһүүскэ. Чукар 2 диэн ити котельная школа оннугар тутуллуохтаах, ол 33 аҥаар миллиоҥҥа уонна икки аҥаар мегаваттаах. Уонна Чукар 3 больница котельная оннугар, ол эмиэ 24 миллиоҥҥа. Онтукабыт инвестпрограмма 105 сылга турар, ол былаанынан үлэлии олоробут, оттон 105 сылга тутабыт диэн былааннаахпыт. Ото котельныйда тутуллаллара это хорошо, ол гынан баран основной боппуруостара бу ититэр ситимҥэ чааны ыалы холбооһун боппуруоһа турар. Ол аата ити боппуруос ити котельныйда тутулуннахтарынан киириэ да? То ол чааһынай секторы тугун мощнаһын ылан турамыт, инни котельныйдары тутабыт. А так ол сеть чааһынай туохха пока былааҥҥа суох, гынан баран муниципалитеты үлэлээн. Дальше үлэлиэхпит дии саныыбын. Это подключение биһиги котельнайдарбыт мощностьтарын ол частный секторы былааҥҥа ылан туран мощноһын проектаах проект иһин Сөп, өйдөннө. Так, өйдөннө. Понятие его как бы Спасибо. Так, ото те Нюрба Хампакенин баарын старцев эппите Алексей Анатольевич, да? Ону хатылаабат энибит. Ото динне ото үлэ барбат диэбэтэ. Ити сыыһа иһиттилэр быһыылаах, ону тиннэ өйдөтөн биэриэххэ. Итиннэ реконструкцияҕа 35 линияҕа Ньурба Хаппах диэҥҥэ репота программа баар диэтэ, но билигин баллаттон бэлэмнэнии үлэлэр бараллар диэтэ. Барбата диэбэтэ. Онутун Точечно үлэлэр оҥоһуллуохтара уонна возможноһа билигин кыаҕа барыта баар, онон биһиги туох өттүнэн өттүнэн үлэлиэхпит диэтэ. Так, уонна буоллаҕына Михаил Викторович, манна эбэн биэр бу вопростар ити кыайан хитэри хуругунан ыытта. Басоев газификация вопростара. Ньурба улууһун нэһилиэнньэлээх пууннара газификация. Тоҕо диэтэххэ орто түҥтэн Накыҥҥа магистраль барыахтаах. Бу вопроска биһиэтон билигин мин Саха нефтегазбыт уонна ким Минпромтан ыыталлара буолуо. Так, Министерство промышленности, кто у нас представляет? Максим Викторович здесь? Минпром. А, был же он. Терещенко же был. Да, вопрос повторите, что плохо, плохо слышно было. Газификация населенного пункта Нюрбинского района, Среднетюнского месторождения. Так, куда пропали-то? Минпром. Михаил Викторович, давайте попросим коллег, что они включили видео. Вот никого не видим. Да, вот, да. Лучше так, да. Пускай включает видео, пожалуйста. Население а, просит. Сейчас Максим Викторович подключится, у него вылетело. Переподключается он. Так, я убедительно прошу, значит, подключиться всем, а то неправильно. Ну, вообще никого не вижу, лицо не видим, кто там да. Отвечает, да. Алексей Михайлович, маннык пока подключается, давайте следующий вопрос, Антон так, Максим. Ага, дальше идем. Мархинский наслег. Я а, прошу прощения, Терещенко. А, все, Максим, Максим Викторович, по газификации наслегов Нюрбинского луса Среднетюнского месторождения. Да, спасибо. Я прошу прощения, просто у меня интернет почему-то вылетел в рабочем кабинете. Подошел к сотрудникам, чтобы оперативно ответить. По газификации, я напомню, какие сейчас действия предпринимаются. Вносятся изменения по предложению главы республики в государственную программу развития промышленности предусмотреть разработку проектно-сметной документации по строительству газопровода, соответственно, от Среднетюнского месторождения до нашего действующего газопровода, ну, из газификации по Верхневилюйскому улусу. Что это создает, соответственно, самое главное? И почему средства на разработку? Для того, чтобы мы в действующем, ну, в этом проектируемом газопроводе учли газопровод отвод и в вашу сторону. То есть, ну, чтобы ваша наслега тоже запланировать приход газа. То есть, ну, для этого и трубу, которую мы планируем, соответствующей мощности учтем. Сейчас бюджет находится на рассмотрении, как раз проходит комитет Государственного собрания Ил Тумэн по бюджету. Ну, предварительно на этот год частично запланировано и на следующий год выделение необходимых средств. Ну и дальше будем, соответственно, в этом направлении двигаться. Параллельно ведем работу, ну, если кто слышал, по газификации Накымского рудного поля, но здесь, к сожалению, ответвление не предусматривается, потому что нужен газопровод соответствующего диаметра. Поэтому на сегодня, если сейчас Государственное собрание Ил Тумэн поддержит это предложение, начнется уже проектирование газопровода по Верхневилюйскому. Дальше мы будем от средств уже планировать вашу сторону. Но движение такое положительное началось. Прошу это для себя учесть, пожалуйста. Спасибо. Все, спасибо. Спасибо, Максим Викторович. Так, уважаемые, значит, участники совещания со стороны правительства, на чате задаются вопросы. Значит, я попрошу параллельно отвечать на чате тоже. Вот есть вопросы, которые мы еще не ответили. Минсвязь, Мининновации, значит, еще кто? Минтранс. Так, Так, пожалуйста. Дальше идем, да, Михаил Викторович? Да, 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 дальше. А, население вот в чате пишет, да, вот, и просит, что обязательно отвечающие включили видео. Там со стороны правительства. Так, Махинский наслед. Так, дорооболорум. Миа манна вопрос бар. Би 2019 сылга Бэҕин, бэҕин билиһиннэр. Иван Петрович диэн министритель Мөҥөлдөттөн би 2019 сылга бырабыыталыстыба отчуотугар эмэ паром көрдөһөрбүт. Өрүү Марха өрүспүтүн туоруурбутугар Ону ыйытаары гынабын, ханна тиийдэр, мин транспорт Уолбут оҥоһулунна, өрүспүтүгэр хаайтарабыт. Пожалуйста, Минтранс. Конкретный вопрос, конкретный ответ. Алло, слышно, да, меня? Иһиллэр да, чудик. Да, иһиллэр аха. Так, туох паром чааһыгар блин, пока Петр кыһам Да, итиннэ манна гыныахпыт. Хассын Минтранс коллегията бул. Коллегия, ити вопросы готовы пахати коллегия. Алексей Михайлович, хассын Минтранс коллегиятыгар элбэх боппуруостар бааллар быһыылаах. Ага. Ону барытын сүрүннүөххүтүн наада буолара буолуо. Дьэ, өйдөөтүм, да. Бүгүн, Онно бүгүн турбут боппуруостары Минтранс коллегия турбут боппуруостары оттон быһаарыы буолбутун кэннэ нэһилиэктэргитигэр эмиэ тиэрдиэтигит буоллаҕа. Сөп өйдөөтүм. Ити Хорошо. Ага, Дальше. дальше. Вопрос бар да, Марха нэһилиэгэр өҥөлдьөлөргө өссө. Так, дальше барабыт Күндээдэ нэһилиэгэ. Күндээдэ. Үтүө күнүнэн Күндээдэттэн эҕэрдэ буолуохтун. Я Степанова Венера Ивановна, заведующая детским садом Кенчари и депутат Наследного совета. У нас население 100% обеспечено электроотоплением. У некоторых семей даже нет печки. И нам очень не удовлетворяет качество электро, услуги электроэнергии. И потому мы, как и прежняя наслега, требуем обеспечения дополнительным трансформатором, потому что у нас нэһилиэк аҥаарыгар уоппут кыайбат. Очень частые отключения бывают. И при скачке электроэнергии очень много поломок бытовой техники, не только в организациях, но и у многих частных лиц. Мы даже 4-5 раз меняем наши электроконвектора. И, конечно, это требует очень много затрат. И предусмотрено ли возмещение ущерба этого бытовой техники не только у частных лиц, но и у нас, да, угу. от скачков электроэнергии. И в-третьих, по договору с учреждением, в частности, в наше образовательное учреждение, даже при маленькой сумме авансовой оплаты, не оплаты, да, предусмотрели отключение. Ну, хотя это частичное отключение, но все-таки это отключение. И это сбой в нашем учреждении будет работать, да. И возможен ли пересмотр договора, именно этого пункта договора при обеспечении услугами электроэнергии? И еще у нас этой зимой два раза было отключение ночью. И нам было очень трудно, лично мне очень трудно было привлечь своих работников в ночное время. Как я сказала, у нас электроотопление, потому нам, мы у частного лица изъяли дизель, да, и очень было туговато. И потому мы бы хотели, чтобы ночное отключение как-то не было. Спасибо. Так. Бүттэ, да, вопрос? Ага. Бүттэ. Алексей Анатольевич Старцев, пожалуйста. А, так, ну, по порядку, да, в обратную сторону. Отключение ночью, значит, два отключения, да, у нас было. Эти отключения делались для того, чтобы устранить выявленные дефекты, да, которые были обнаружены при осмотрах линии. Почему выбирается ночью? Потому что ночью, наоборот, самое оптимальное время для того, чтобы снизить потребляемые нагрузки. То есть понятно, что ночной пик провала нагрузки, он наименее безболезненный. Плюс, понятно, ночью люди, ну, не работают, инфраструктура, скажем так, свободна несколько от потребления. Поэтому специально, как раз-таки наоборот, чтобы менее было заметно это отключение для потребителя, мы организовываем работы в ночное время. Также хочу отметить, что все отключения минимум за 3 дня до планируемого отключения мы предупреждаем население по всем абсолютно имеющимся ресурсам. Это как Инстаграм, так и пытаемся в газеты давать информацию и так далее и тому подобное. Второй вопрос по компенсации поврежденного оборудования в случае скачков с электроснабжением. Якутскэнерго есть регламент компенсации возмещения потерь, если, ой, возмещения поврежденного оборудования, если оно, соответственно, будет доказано. То есть, пожалуйста, по всем случаям пишите, обращайтесь, будет все в индивидуальном порядке, согласно регламенту нашему действующему, рассматриваться. Но здесь сразу хочу предупредить, что нужно будет подготовиться к предоставлению документов, в том числе чеков, права собственности на оборудование, которое повреждено. Дальше, если подтверждается это, что да, вы собственник оборудования, да, были скачки с напряжением в сети, да, дальше запускается процедура, и такие затраты компенсируются. И вот не отметил, третий вопрос еще был, да, повторить. По качеству напряжения. Половина поселка напряжение слабое из-за Смотрите, да, качество напряжения, это тоже сегодня вот слышим недовольство от всех, вот слова, да, которые качество напряжения, но опять-таки есть, да, я не спорю, что есть у нас проблемы на отдаленных, особенно участках, да, где длинные линии электропередачи, нагрузки постоянно растут из-за того, что у нас электроотопление. Но опять-таки, каждое заявление, каждая заявка, поступающая вот в данном случае в Нюрбинский РЭС, она рассматривается и, соответственно, делаются мероприятия. Но здесь опять-таки хочется остановиться на том, что просто заявить «у меня плохое напряжение», ну, это, скажем так, не совсем корректно. То есть заявлять, обращаться на эту тему надо обязательно, но затем, после таких обращений, наши специалисты выезжают с соответствующими поверенными приборами, производят, то есть подтверждают или опровергают проблемы с качеством. Ну и вот здесь хочется отметить, что в процентах 70, да, на жалобы о качестве напряжения по фактическим замерам нашими приборами они не подтверждаются. То есть опять-таки там, где подтверждается это все, то, что можно устранить вот сейчас сходу, это делается сразу. Если все-таки проблемы глобальнее, масштабнее, то, соответственно, планируются мероприятия в ближайшей перспективе. У меня все. Спасибо. Так, дальше вопросы. Там третий вопрос был, Михаил Викторович. Взимание за непотребленную электроэнергию авансом берут, все требуют. Ну, конечно, Не-не. Монополист. Нет, авансов не берет, никто не берет. Вот здесь прошу не переворачивать. Вопрос был об отключении за неоплату. Вот, да, точно вспомнил, ага. Отключение производится только после того, как мы получаем заявку от ПАО ДЭК. То есть вы знаете, что в Якутскэнерго сегодня нет филиала «Энергосбыт», он пришел в другое публичное акционерное общество, соответственно, мы отрабатываем по заявкам. И здесь, прошу понять, сумма не всегда влияет на факт наличия заявки на отключение. Как правило, заявки подаются при отсутствии движения на счете более 3 месяцев. То есть 3 месяца, когда потребитель не платит, и, ну, на сегодняшний день у нас такая определена сумма, она опять-таки в зависимости от отдаленности, да, потребителя, но не меньше двух, то есть меньше, чем 2000, и с отсутствием движения на счете менее 3 месяцев отключение не производится. И я думаю, всем известно, что на сегодняшний день перед Якутскэнерго многомиллионные долги как от населения, так и от, потреб... так и от промышленных предприятий. Коллеги, не будут нам платить, нам нечем будет работать. Это наш единственный источник, это наши и ремонты, и техническое обслуживание и так далее. Поэтому считаю такой вопрос, ну, он ну, не совсем уместен. Вот живой пример, мы же не приходим в магазин, не говорим, э, дайте мне в долг, потом оплачу. А здесь, а здесь Якутскэнерго уже товар отпустила, уже три месяца потребитель пользуется, мы говорим заплати, и, соответственно, только после соответствующих уведомлений, как записано в законе, мы производим ограничения. Алексей Анатольевич, вопрос тут, по-моему, чуть-чуть по-другому прозвучал. Там же в договорных отношениях же есть э, да. там, объемы, объемы потребления, там заранее договариваться, и там, э, я так понимаю, что какие-то объемы, э, значит, при непотреблении тех или иных объемов там начинается отключение. Я так понял, по крайней мере. Ну, э, если это все-таки так, то тогда э, здесь нужно приглашать ПАО ДЭК, потому что это уже не в моей компетенции давать вот ответы на эти вопросы, потому что договоры с ПАО ДЭК сегодня заключены, то есть правопреемник Якутского, Якутскоэнерговского энергосбыта – это ПАО ДЭК. Мы, соответственно, по нашим внутренним документам отрабатываем, то есть отключаем потребителя после того, как появилась у нас заявка от ПАО ДЭК на ограничение. Алексей Михайлович, у нас э, в Нюрбеже у нас есть, ну, как бы энергосбыт, да, в том смысле? Да, да, есть, ага, у нас вот есть. С ними тогда надо, вот договорные отношения надо каким-то образом отрабатывать. Вот бывают, да, действительно такие ситуации, ситуации именно в договорных отношениях, там прописываются те или иные объемы, которые руководители учреждений, предприятий, даже, даже не глядя подписывают, а потом хватаются за голову. Вот этот вопрос надо как-то по-другому там mm-hmm. рассматривать. Mm-hmm. Хорошо, дальше идем. Так, дальше идем. Еще есть, нет, Кюндядинский? Есть, есть. Здравствуйте, Игорь Николаевич Савинов. Ага. У меня вопрос. Уонча тоҕус нүөмэрдээх баһылааҕы правительство постановлениетыгар частники, арендаторы баһаартан харахтаах буоларга сельхоз угодья отур ходуһалары тулатын метр аҥаар метр кэтиттээх тугунан барыздаанынан оҥостуохтаахпыт. Итиннэ олоҕуран бу манна биһиэхэ элбэхтэ такаһырытылар, гааллар даҕаны, лесхозтар даҕаны. Тарифтара биир километры метр аҥардаах кэтиттээх булуунан бытааны киһиэхэ мин хардастахпына хүрдэн биэрэллэрэ хүрбэ биэстирэччэ. 25 тысяч. Итиннэ этиллэринэн частник сам должен. Киһи бэйэтэ хирин арендатор да болу собственник Эн вопроскын вопроскын беригити кэпсэтии буотах вопрос тугуй Ити вопрос Тариф. Хансыана буолбатах дии саныыгыт да. Уонна иккис иккис боппуруоһум быйылгыттан туох киирдэ? Саһааҥҥа, бу чааһынай ыалларга, тыа ыалларыгар отубат диэн киирдэ хэптэ. Былырыын балаана холобур мин үһүс бокуупка третий күүс маһа төлүүр буоллахпына, быйыл пенсионер буоларым быһыытынан 50% со скидкой Төлөөн тураммын, отубуоппар икки тыһыынчаттан тахханы төлүүбүн. Ити связи с тем ылылынна, ити отубуот уонна сыаната ити хайдаҕый? Байбалар. Так, Николай Васильевич, пожалуйста. Эһиги вопростаргыт. Ответне туох ГАО Якут лес ресурстата беһуточнай диэхпит арааһа тариф олохтоммут тариф боло ону тоҕо кинилэр туохтуктара уларыйбыт буолан туоларыйа бал госкомцем баарын оттон биһи уточняйдааман биллэриэхпит Ара дьигинэн сүүрбэ кубка икки аҥар аара улахана суох сыылаа дьигинэн Так, махтал. Ким Михаил Викторович, ити биһиги хабаҕалыырбытынан бу икки кэнники хаалбыт отчуоттарга лесной хаһаайыстыбаҕа билиэтка противопожарнай үлэлэргэ наһаа элбэх вопрос киирэрэ буолуо. Онуттан Михаил лесной хаһаайыстыба департамена кыттыан наада буолуохтаах. Наһаа элбэх вопростар киирээри тураллар. Нэһилиэк төттүттэн, чааһынай да дьон өттүттэн. Сөп, кэнниттэн лесной хаһаайыстыбаттан биһиги дьоннору кытыннарыахпыт. Хорошо, Николай Васильевич, обязательно. Эти вопростар вообще аспекка даҕаны, эти мин Сунтаарга бар эти вопростар элбэхтэр это. Минерализованная полоса, уонна цена. Якутлесресурс сыаналара и так далее, и так далее. Баһаалыста ону эрдэттэн бэлэмнээҥ Икки чаастааҕыга бэһэт баар буолуннар. Сөп, хорошо. Сөп. Өссө баар да вопрос? Бар манна күндэллэр бар да? Вопрос бар. Бу Светлана Михайловна Яковлева диэмин кулууп директорыбын. Мин манна вопростаахпын. Ити биһиги биэрэкпит хиннэ турар. Ону урукку өттүгэр программа киирбэтэх буоламмыт биһиэ туохта көрүллүбэт диэн буолбута. Ону билигин булана муоста тутулларын, били проегын иҥэн оҥороллорун хоотугар баҕаранна тардан биһи биэрэкпитин эмиэ укрепление киллэрэргит кыахтааххыт дуо диэн ону ыйыталаһарым. Үөһэ Бүлүүгэ муоста киэнигэр биэрэги чиҥэтэн эрэллэр диэн истэммин ити ыйытабын. Уонна иккис боппуруоһум буоллана туох диэн. Биһи бары отопление электроотопление олоробут. Туо барыта уот уот чыккынна даҕаны туга да олорон хаалабыт. Ону буолана өссө бу тыа дьиэ барымас дьиэ олоробут. Онон буолана дьиэ хатар куурар. Отой уу да суохпут. Уубутун ол тугунан ылларабыт онон кэмчи буоллаҕа дии. Ону водорезервуар улахан кыһыннары үлэлиир туох улахан водорезервуар оҥоһуллара буоллар бүтүн нэһилиэнньэҕэ диэммин ону туруорсуохпун баҕарабын. Оттон оскуола уонна детсад бээлэригэр баар, отут кулуупка суох, нэһилиэнньэҕэ суох. Ити этэргэ дылы мас дьиэлэр испиискэ бырахтыҥ да бүттэҕэ дии. Ону ити туһунан эмиэ толкуйдуохха наада, то баһаар боппуруоһа наһаа күүскэ турда, нэһилиэнньэ умайда, ити ол иһин ити боппуруоһу эмиэ көрөргүтүгэр баҕарабын. Так, спасибо, Так, берегоукрепление вопроһугар оттон мин туох диэн этиэм этэ. Ити, ну, билигин Упрдор Вилюй Былаан быһыытынан 30 сылларга дылы бу 30 сылга дылы вообще бу түөрт Бүлүү улуустар муосталарын барытын тутан бүтэрэн киллэриэхтээхтэр. Былаан быһыытынан. Соответственно, Күндээдэ эмиэ ити аннынан муоста тутуллара былааннанар. Только дьэ онно ол ити тутуллар буолар буола обязательно укрепительный үлэһин бит барар буоллаҕа. Ити вопрос холобура Үөһэ Бүлүүгэ хаалан диир обязательно муоста тутуллар буолла укреплениялар бараллар. Ханан ааһара дьэ ол проект тугунан проект хайдах оҥоһуллубутунан хайдах ити барбытынан буолуо. Ону ити пока итинник пока эппиэттибин. Иккиһинэн значит берегоукрепительный үлэни отдельно туохтур буоллахха это уже улахан элбэх туохтаах үлэ. Ону ити биһиги полномочиябыт буолбатах ити полномочия ким киэнэ. Федеральный полномочия. Онон федеральнай полномочияҕа ити заявканы эмэ биэрэн кинилэр эмиэ бэйэлэрин өттүлэриттэн пока проекка киллэрэн, пока ону үбү-харчыны федеральнай бюджеттан ити өрүс киэнэ барыта федеральнай полномочия. Ол иһин ити иннэ кэккэ уустуктардаах. Онон ити чааһын токкуйдуохпутун наада. Желательно то муоста хайдах кэлэриттэн ону учуоттаан кэтэһэрбит ордук буолар. Оттон бу резервуардар мин өйдөөбөтүм. Ол эһиги уу үрдүгэр үс үттүр олорооччу. Ол резервуар туоран туу гынаары водопровод таттараан Я правильно понял? Күндэлээх булана биир водорезервуар бар, кычый бар кулуп кене холобура. Ол була кыһын утепляйдаан турар, уот уһуннун бардаҕына умайан хаалар тээнэн, каждый раз уларытабыт, ити эмиэ улахан проблемалаах ту, онтон Мининне петем. Пожарная емкость эти да. Я пожарная. Пожарная, онтон нэһилиэнньэҕэ, онтон ол бу буолан хааллаҕына, оттон сылаас сиртэн ылыныллахтаах буоллаҕа дии, онон улахан 200 литрэлээх урут турбута сэбиэскэй кэмҥэ водорезервуар. Оннук баара буоллар диэммин итиэтэммин. Так, Алексей Михайлович. Так, мин эппиэттиэм. Мин эппиэттиэм. Бастакы вопроска Сулай Михайловна. Быйыл буоллаҕына 106 миэстэлээх школа киириэхтээх. Күндээдэ нэһилиэгэр. Онно буоллаҕына водоразрывардаах, ити детсады кытта кэннэргитте буолуохтаах. Так, уонна оттон итиннэ малочисленная баһаарнай чаас баар. Республика баһаардай улууспа иһинэн аһаллан турар. Очистной станция үлэлиир, онон билигин пока механабар нэһилиэнньэҕэ Отой нэһилиэк хабар ототуор водорезервуар да палыы тутар кыах да суох уонна бакка наадамнас да суох. Ити бастакыта. Иккиһэ буоллаҕына биэрэги берегоукрепительнай үлэлэр буоллаҕына манна оройуоҥҥа үлэлэр бара тураллар. Кэккэ нэһилиэктэрбит биэрэк кытыылара баар, өрүс кытыыла бааллар нэһилиэктэр бэйэлэрэ проекта света документация оҥоттороннор ити федеральнай проекка Лена Ленскай бассейн управление өҥүө эһиилги сылга биһиги Дьаархан нэһилиэгэ федеральнай проекка киирээри олорор. Онон була Яков Евгеньевич эһиги бэйэҕит үлэлиэхтээххит, бу строительный проект үлэлээҥҥит проектна света документацияны. Ити федеральнай программа киирэннэр быйыл үөһэ бүлүүгэ хаҕалыныахтаах. Уоннаттан эһиил биһиэхэ Дьаархан нэһилиэгэр хаҕаланар. Онон ити үлэлэргэ манна үлэлэһиэхпитин наада. Алексей Михайлович, мин мунньаҕым буолара сүүрбэттэн эрэ таххамыта хаалла, онон где-то минут через 10-15 бүтүөхпүтүн наада. Онон онно чуттанам Сөбөдөтүм. Так, это басадан туран хөптөөх вопростар киирдилэр. Билигин даҕаны бу чатка бар киирбит вопростарга бу правительство чилиэттэрэ уонна туһааннаах тэрилтэ халааччылар эппиэттииллэр. Ону ментэн олохтоохтор көрүөххүтүн наада. Ити чаттан биһиламмыт барытын вопростарга тиэрдиэхпит нэһилиэк халалталарыгар. Онон баллаана билигин оттон кэпсэтиигэ киирэбит. Кэпсэтиигэ киириэхпит инниттэн оттон регламенныыбыт. Кэпсэтиини оттон наһаа уһуннук кэнник гыммаккабыт, чуоккайдык кэпсэтиэххэ наада уонна туруорсуохха наада. Онон болотон басатан туран биһиги кэпсэтиини үс бүйтэ диибит. Үс уонна биэс. Ону ким үс диэн диэччилэр илиигитин ууннаран көрдөрүҥ, сөбүлэһэргитин. Үс диэн үс диэн сөбүлэһиэххэйиҥ. Уонна оттон кэпсэтиигэ киирэбит. Да давайте. Түргэнник уочаратынан барар буоллахпытына, Мэгэдьэк нэһилиэгэ тугу кэпсэтиэн баҕарарый? Баар да кэпсэтии Мэгэдьэктэргэ. Миэхэ биэрэҕит да? Тохтоо, мэҥэдьэктэр кэпсэтиэхтэрэ билигин. Холбообутун. Василия Мария Кузьминична бүгүн мунньаҕы иһиттибит наһаа наһаа астына иһиттибит үлэбэ албарпыт былырыыҥҥы үлэ барыта түмүктэммит курдук иһиттибит. Онон правительство отчуотугар салайааччы Михаил Викторовичтан уонна улууспаларыгар Алексей Михайловичка барҕа махтал мөҕүтэктэр ааттаста. Спасибо. Кэпсэтии бүттэ. Так, да. Оттон кэнники бириэмэ бу федеральнай даҕаны республиканскай уонна оройуон тус, тус программаларыгар бу Мэҥэдьэк нэһилиэр үлэлэр бараллар. Онон нэһилиэнньэ бэлиэтиир, онон биһиги эһиэхэ эмиэ махталбытын биллэрэбит. Бу өйдөөн, бу тэҥҥэ бииргэ үлэлэһэргитигэр. Так, Бордоҥ нэһилиэгэ. Вопрос биэрэрдин Миэхэ биэрэҕит да? Да, давайте. Бордоҥтон. Бордоҥ аһа. Улуус Советын Бордоҥ нэһилиэгиттэн депутат Уйбуну Буох кэминэс. Бу формат сүппэккэ маннык алҕанара да үчүгэй Салгыы содетник бара туруон наада. Уонна була маннык баар. Ити комплексное развитие сельских территорий программа үксэ федеральнай үбүлээһиҥҥэ эрэ ыытыллыбыт эбит. Үгүс тыа сирэ ити федеральнай үбүлээһин ирдэбиллэригэр хапсыбат. Онон арыы судургутуллубут ирдэбиллэринэн региональнай эбии үбүлээһин наада буолуо этэ. Бу программа иһинэн, холобура, бу биһиэхэ малая авиация сайдыыта билиниэн наада. Түргэн санрейс, атын да кыһалҕаҕа малая авиация өҥөтө наада буолуо этэ. Бүттүм. Так, хэп өйдөөтүм. Так, кэпсэтии бар да? Мин туруорсар боппуруостаахпын Уйбанова Светлана Александровна диэн үлэ бэтэрээнэбин. Малкайга 1994 сыллаах ХАМАС икки этээстээх балыыһа дьиэтэ тутуллубута. Ол отучча сытар куойкалаах үлэлээн баччаҕа дылы кэлбитэ. Бу куойкатын бу күҥҥэ харбыллан биэс эрэ стационарнай куойкалаах врачебнай амбулатория диэн үлэлии турар. Бу оннук же үлэлиир кыаҕа кыччаан турар. Ити икки этээстээх здание оройуон киин балыыһатын улахан ыарыыта буолла. Содержаниетын боппуруоһугар улахан капитальнай ремону эрэйэр. Ол капитальный ремонт оҥоруох кэриэтин бу врачебнай амбулатория тутуллара буоллар диэн мин баҕа санаалаахпын уонна туруорсабын. Сөп, спасибо. Протоколга киллэрэн кэбиһиҥ итини. Аха. Так, дальше кэпсэтии бар да? Кимиэхэ бар? Малдьаҕар. Малдьаҕардар бар да? Күннэр, мин эти курдук булары була эти чакка депутат кэттээбэтилэр. Скорее вопрос ол эти булары була. Эти уот хитимин чаагар. Биһинэле коттан бу кэкке хылларга уот хитимин уларыты күшкө бар бутыр. Оны таһынан трансформатордар полностью барылар тураллар. Бу билигин бүгүн күн туругунан үс улуссабыт арылынан хаалан турар. Бу улуссаларга үлэ барара буолар диэн баҕаһаналаахпыт. Онон халгыйты Якутскайга дичаҕа үлэлэһэрэ буолла, бүгүҥҥэ отчут иһиттибит. Барыта үчүгэйдик нэһилиэнньэ бэриллэр курдук отчуттаатылар. Онон биллэн турар бу тыыннаах кэпсэтии кэнниккэ ыһылларга буолара буолар диэн бэйэбит баҕаһанаалаахпыт быһын биир хибээсин мөлтөөн ылан хороҕо үчүгэйдик иһиллибэтин түгэннэрэ бааллар. Онон биһиги бу нэһилиэккэ үс точканан киирэн бу мунньахха кытынныбыт. Эмиэ кылгас курдук. Хөп. Так, дальше. Ким Чукар нэһилиэгэ? Василий Петрович. Правительство иһиттибит уонна үлэтин үчүгэй аһыынан туран уонна биһиги бэйэбит улууспут баһылыгын эмиэ үлэтин үчүгэй аһыаналаан туран туохтаатын үчүгэйдик иһиттибит. Онон Алексей Михайловичка өссө биирэ этиэм этэ. Бу Чуукаар нэһилиэгин Балыыһата тыантата ааспыт үйэ биэһэн сылларыгар тутуллубута онон эргэрдэ. Онон ити хаҥа балыыһа тутуутун толкуйдууруҥ эбитэ буоллар бэрт буолуо этэ. Уонна чэ үлэҕитин үчүгэйин аһыаналыыбын. Махталларын гынама бу Алексей Михайлович улуус дьаһалтатын үлэтин отчуота буота баасука махтал бу правительствоны ыаналыахтаахы биһириэхтээххит уонна оттон мен врачебна буолтура тутар мин доруобуйа харыстабыл министрэ буотахпын иннэ министерство туо министрэ баар буолуохтаах кинилэр оттон итиннэ былаан быһыытынан уонна оттон мин кэлэн бу ый бүтээгэр эһиэтэххэ дьиэн балыыһатын көрүөхтээхпит главный враһа китта Онно пока вопрос итиннэ ол кэнниттэн быһаарсарбыт буолуо министерствоны кытта. Так, дальше барабыт. Марха нэһилиэгэ. Дорооболорум, тыа хаһаайыстыбатын специалист Степанова Мария Александровна. Миэхэ буоллаанамын ити кэтэх хаһаайыстыбаларга 35 тыһыынча ынах сүөһэ ону биэрэллэр дии. Ону эһиилгигэ оннук биэрбэккэ үүккэ биэрэллэрэ буоллар диэн этиилээхпин. Уонна правительство мунньаҕын үчүгэйинэн сыаналыыбыт. Сөп, билигин Ньурбаларына төттөрү үүт туттарабыт. Сөп. Так, дальше барабыт Күндээдэ нэһилиэгэ. Так, миэхэ маннык этиилээхпин. Техастов исписэлииһэбит. Куталианы нэһилиэгэ уонна республикатааҕыны бу Ньурба улууһугар биллэр-көстөр үчүгэй техастовсына тэрилтэлэрдээх нэһилиэк буолар. Онон хибээстээн бу кэлбит ыаллар көрдөрөллөрүнэн өссө даҕаны кураан дьыллар хабаҕаланаллар инникитин. Биһиэхэ урукку телеком хаҕана оҥоһуллубут токос систиэмэтэ баар, уу сүүрэр каналлардаах. Ону мин маннык этиилээхпин, протоколга киллэрэргэ буоллар диэн көрдөһүүлээхпит. Ити систиэмэни реконструкциятын оҥорон осушительная, увлажнительная система диэн уларытан оҥорон баран водоподпорнай шлюз буолбакка водоподпорнай уу хайар тэриллэри туруортуур үлэни ыытарга диэн оччоҕуна. Күннээдэн нэһилиэгэ холобур ити тыа хаһаайыстыбатын хайдыытын өттүгэр элбэх кэскиллээх нэһилиэк, сирэ-уота киэҥ. Биһиги үөһэттэн киирэр хайалар, ол үрэхтэр ууларын тутаммыт, оппутун, ходуһаларбытын да үөскүтүө үчүгэйдик. Уонна кэлиҥҥи өттүгэр ити продукция элбээһинигэр, туохха үөһэ аас сылга элбээһинигэр ити төһүү күүс буолуо этэ диэн ити систиэмэни осушительная, увлажнительная система где көрөнөр курстууска үлэтин ыытарга көрдөһөбүт. Уоннаттан бары күндээлэр нэһилиэгэр олохтоохторо правительство Үбэбиир сылга ыытар ыыппыт үлэтин эппитинэн-хааммытынан материально да хайдах даҕаны тиксэммит билэн-көрөн олоробут. Онон бу Үбэбиир сылга ыыппыт биһи правительствобыт үлэтин-хамнаһын нэһилиэк олохтоохторо биһириибит диэн этэбит. Бай буолар. Хөп. Так, оттон дөссө бар да бу биир-икки дөссө этиниэн баҕарар киһи бириэмэ пока позволяйдыр икки этииннэн түмүктүө этибит. Маалыкайдар. Станциялар частырыгар этиниэх баарым. Холору бу маалыкай киэнэ. Так, регламенты тутуһаҕыт, Прокопий Юрьевич. Хатыы нэһилиэгэ эмиэ хааччыйан олорор биһиги нэһилиэк подстанцията. Бу подстанциятын тыл түстэ, уонна тыһыынчалаах икки подстанция бар, Т1 уонна Т2 диэн. Биһиэхэ холобура билигин Т3 диэн резервнай подстанция надо. Тоҕо диэтэххэ билигин электроотопление холбону өлбөөтө. Ол иһин 100 бырыһан биэһинлик араска икки подстанция үлэлии турар. Билигин резервнай подстанция туохпут, ол иһин алдьанар түбэлтэтигэр бу икки нэһилиэк уот уһуох хаалар балаһыанньалаах. Хайдах табылынна, ол иһин биһиэхэ үһүс подстанцияны туруорсабыт. 2 400-тээх биитэр 1400-тээх кырата. Уонна правительство үлэтин биһириибит диэн сыаналыыбыт. Булдум нэһилиэк. Так, Михаил Викторович, это Александр Владимирович там ему перевели, я думаю, да, что основная большая проблема не только в одном поселении. Так, так, да все, кэпсэтэр Яков Евгеньевич кими күннээдэ да? Күндээдэ Венера Ивановна Степанова эмиэ бу правительство ыытар үлэтин оттон биллэн турар биһириибит олох бар эйгэтигэр сүрдээх улахан үлэни ыытан кэллэ биир сылга онон үлэтин биһириибит диэн тураммыт бу инники өттүгэр правительство өттүттэн электро 100% электроотопление олорор нэһилиэктэри ити электроотоплениенна электроэнергиянан хааччыйааһыны хонтуруолга ылаллара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт уонна биһиэхэ биһи нэһилиэккити трансформатордары эбии туруорааһын үлэтин ыытылларыгар диэн этиилээхпит. Так, Михаил Викторович, билигин биһиги оттон туох быһыытынан биһириибит диэн бу алта нэһилиэк дьону эргэтин куоласатабыппат да или хайдах барып? Атын этии суох быһыылаах Атын этии суох. Онон оттон 2021 сыллааҕы республика правительствотын исполнительный органы үлэтин Ньурба оройуонун бу алта нэһилиэгэр биһириибит диэччилэр илиигитин көрдөөн уунан или там чатка хуруйан биллэрэгитин көрдөһөбүт. Бүгүн Мала Михаил Викторович хүүс туохха киһи киирдэ, хүүстэ уонна бары буолу холбоһо толороллор примерно 506 киһи кытынна бу бастакы туохпутугар. Уонна уонна инстаграмна прямойынан бара турар. Хорошо. Онон Мен оччоҕунан түмүктүүр тылбын этэҥэ биһиэм, хөп Аха. Уопсайынан бүгүҥҥү отчуот кыттыылаахтарыгар бу правительство үлэтин биһиригитин тон махтанабыт. Биһиги бу үлэлии хамныы сылдьар дьоннор уопсайынан правительство ааспыт сылга кырдьык даҕаны киэҥ далааһыннаах үлэни ыыппытын эһиги бары истэн билэн олороҕут, ото көрдөхпүнэн дьон-сэргэ бары өттүнэн бары хайысха барытыгар үлэ игин араас ситиһиилээхтик барбытын билэн олороҕут, онон биһиги ону саарбахтаабаппыт. Ити бииринэн, иккиһинэн тото баҕайах боппуруостарга тохтоон аахпын баҕарабын. Бастатан туран ити Комплексное развитие сельских территорий диэн план программа то республика өттүттэн дьэ муҥутаҕаччы биһиги республика он федеральнай үбүлээһин туоҕар кыттыһаммыт биһиги итиннэ хайыыбыт оттон бу кыччыгый авиация боппуруоһа ити атын хайысха буолар онно ити комплексное развитие сельских территорий программа киирбэт Ол да буоллар ити малая авиация сайдыытыгар транспорт министерствота эмиэ бэйэтэ туспа хайысхалардаах билигин саҥа сөмөлүөт игин ылыллар туһунан үлэ бара тураллар. Быйыл Чебурашка самолеттар ылыахтаахпыт, полярные авиалинии уонна ити саҥа самолет испытаниетын бара сылдьар, ол бардаҕына ити Ан-2-ны уларытар самолет боппуруостарыгар биһиги төбөбүтүн уже үлэлэтэ сылдьабыт. Бу доруобуйа харыстабылыгар оттон Алексей Михайлович уопсайынан ити боппуруостар ити баар буолуохтара. ФАПтар тутуулара, врачебнай амбулаториялар, ол иһин ити хайдах эрэ централизованный итини батын уустан батык сүрүннээн ким бастакы, ким иккис, ким үһүс буоларын олох чопчу отон доруобуйа харыстабыл министерствотын туруоруккутун наада. Потому что атын да улуустарга итинник вопростар элбэхтэр. Аны программа чэрчитинэн элбэх программаны үлэлиир доруобуйа харыстабылын модернизация диэн баар, национальный бырайыак да баар, аны КРСТ-га да киириэххэ сөп, если үчүгэйдик толкуйдаатаххына. Онон итим хас да момены батын учуоттаан бэйэҕит сүнньүлээн оҥордоххутуна ити боппуруостар быһаарыллыахтара диэн. Так, дьэ бу тыа хаһаайыстыбатыгар 35 тыһыынчаны тохтотон үүккэ биэрэр диэни олох эбилэспэппин. Олох хайдах да ити балаһыанньаҕа тоойотоххо Айсен Сергеевич это биһиги Дархаммыт ити быһаарыны ылынан туран уонна бу саха дьонугар-сэргэтигэр бу аҕыйах ынахтаах дьоннор төбөннөн ылбыттара баһыйар үгүс өттө дьону өйөөбүтүн учуоттаан туран бу программаны дальше салгыыр былааннаах. Оттон дьэ ол үүт туттарыахтаан баҕалаах дьоннор баалыста ону ол хайысхатын бэйэҕэ тутуһуҥ. Ким эрэ үүт туттарбакка эрэ ол хаччыны ылан мыынар буолар буолла үүт туттарыытыгар диэки онно үлэлиэххэ наада. Хас да суол баар, ол иһэр кооперация боппуруоһа турар, ол иһигэр ИП буолан, ол иһигэр өссө да атын ньымалары туһаныаххытын сөп. Билигин биһиги сыалбыт-сорукпут именно производствоны өрө тардыы, элбэх объему оҥоруу, тем более билигин бу санкция бириэмэтэ речи аһара актуальнай буолан эрэр. Онон бу боппуруоска төбөҕүтүн үлэтиэххит наада. Оттон бу кэтэхтэргэ үп-харчы тиэрдиибит биһиэнэ нэһилиэнньэ баһыйар үгүс өттө итини өйүүрүн биллэр. Биһиги итини барытын чуоккайдаан билэн олоробут. Мелиорация боппуруостарыгар оттон чэ мин өйдүүбүн, бу манна шлюз наада, манна туох эрэ наада диэн. Ол гынан баран табаарыстар сорох нэһилиэктэргэ ити таах тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорбот нэһилиэктэр эмиэ баар. Практически бааһынабыт да суох, туохпут да суох, ол гынан баран дьэ бу оттуур ходоһуот миэнэ ууга бардонон мелиорация үлэлиэхтээх диэн боппуруос турар. Биһиги первую очередь мелиорация үлэтин именно бу тыа хаһаайыстыбатын сирдэрэ оҥоһуллар, онно продукция үүнэ сылдьар в первую очередь бараар олорор. Оннук сыаллаахпыт-соруктаахпыт. Төһөннөн бу продукцияны оҥорон таһаарар сирдэрдээх буоллах. Бу Күндээдэ курдук холобура эһэргэ итиннэ саам буох үһү. Күндээдэ холобура биир улахан объемнаах нэһилиэк, тыа хаһаайыстыбатыгар. Инниктэргэ үөрүүнү кытта токкуйдаан үп-харчы көһүннэ даҕаны первоочередной бараатыр. Оттон ханна даҕаны туох да оҥоһуллан таххыбат иһигэр бараммыт, онно холобура республика бюджетын үбүн харчытын ыырарга кини холобура эффективно дефективно дуһуох диэн боппуруос эмиэ туруон сөп. Ол иһин ити чааһыгар төмөн тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар оттон быһаччы токкуйдуургутугар уонна тыа хаһаайыстыбатын курируйдуур бастакы саамҥа Артур Яновичка ураты болҕомтону ыларгытыгар көрдөһүөм этэ. Аны бу электроэнергия уонна уопсайынан бу электроотопление боппуруостарыгар уопсайынан икки холбояччыга Андреевка уонна Макар Еменович Семеновка күндү уруккаттан билэр доҕотторбор, атастарбар, коллегаларбар обратись к ним этэ. Все-таки боппуруостар аһара күүскэ тураллар эбит. Ону икки икки өттүттэн сүрүннээн, уопсайынан бу Якутсэнерго западные сети уопсайынан боппуруоскутун чопчу туруораргытыгар Ити боппуруостар, в принципе, бааллар, ол гынан баран итиннэ централизованно только холобура бу западные сети, я бы хотел бы, чтобы и Александр Анатольевич обратил на это внимание по вопросам электроотопления, по вопросам, значит, замены трансформаторных подстанций, ну и так далее, так далее. Здесь просто нужно четко понимать, я понимаю, что энергетики там замеряют, все хорошо, но есть там перекос фаз и так далее, так далее, где-то там перегруз, где-то там недогруз и так далее. Эти моменты тоже надо учитывать, и чтобы население четко понимало. Непорядок у нас, допустим, в той же Кюндяде, там половина поселка нормальное напряжение, в половине поселка напряжение, значит, чуть-чуть плохо, из-за этого население страдает. Поэтому здесь с учетом вот проверки и так далее, по линиям, по фазам и так далее, надо определить, есть ли там перекос и так далее, и так далее. Чтобы люди четко понимали. А там электрики тоже жили. Поэтому здесь я прошу тоже обратить внимание. Значит, ну, он на том, туохха этиэхпин сөбүй бу уопсайынан түмүкпэр убаастабыллаах отон отчет кыттыылаахтара нэһилиэк баһылыктара өссө төгүл ураты болҕомто уурун. Ити Алексей Михайлович бэҕэһээ эһиэхэ сурук баттаан ыыппытым балаһыанньа ыараабытын эбээстээн оперативный штабтары тэрийиҥ диэн. Эптэ сыана боппуруоһу, хонтуруол боппуруоһу. Чэ уонна тон Бэйэни бэйэни хааччыйар условияны күүскэ тэриниэхпитин наада. Оҥорон таһаарар бородууксуйабыт элбиэн наада. Онон бэйэҕэ туолбут бу Артем Александрович бүгүн мунньахха киирэн олорор ити Маалыкайгыт хобуотун, Һылгы хобуотун биһи быһаарарга түмүктүүр туохха кэллибит. Бэҕэһээ уже депутаттар быһаарыы ылыннылар, наконец-то все-таки боппуруоспутун быһаардыбыт. Прокопьев Владимир Михайлович, Николаев Юрий Михайлович ити боппуруоһуттан биһиги дьолбутугар боппуруоһу быһаардылар диэн этиэхпин наада. Диэн Ил Түмэн быһаарда даҕаны ити Маалыкай ылгытын хобуотун биһиги хааһына тэрилтэтигэр киллэрэн дальше үлэлиэхпит. Онон ити боппуруоһуттан урут-уруккаттан туруорсан-туруорсан оттон бу Алексей Михайлович күүстээх туруорсуутунан мин урукку министрим эһи биир дойдулааххыт Евгения Васильевна Григорьева быһаччы ылсыһан ити боппуруос түмүктэнэр, туохха тиһэҕэр тиийэргэ тиийэн эрэринэн ону хайыахпыт. Ону да дьэ бэс бу кулун тутар биир күнүгэр сылгыһыт күнүн республикаҕа республика бырааһынньыгын отто дьэ үрдүк таһымнаахтык Ньурба сиригэр-уотугар тэрийэн ыытарга үлэлиэххэйин, хамныаххайын дьэ биһиги тиийэммит бу мероприятиеҕа активнай кыттыыны ылаһатыахпыт уонна дьэ эһиги үрдүк таһымнааххыт тэрийиэххит тыа хаһаайыстыбата быйыл юбилейдаах алыгар эһиги бастакы улахан мероприятиены ылар чиэскэ тигистигит убаастабыллаах Ньурба улууһун олохтоохторо. Онон дьэ эһиэхэ бары дьолоһоргуну баҕарабын, барыгытыгар доруобуйаны бу дьаҥ ыарыытыгар ылларымаҥ, Доруобай, дьоллоох буолуҥ, бары этэҥҥэ буолуҥ уонна бары бииргэ үлэлиэххэйиҥ-хамныаххайыҥ, улууспут, дойдубут туһугар бары кыһаллыаххайыҥ диэн эһиэхэ дириҥ истиҥ махталбын биллэн туран аныгыскы көрсүөххэ дылы махтал диибит. Иккигэ көрсөбүт. 11 нэһилиэк кыттар онно. Ага. Спасибо. Ну, спасибо. До свидания.